Inga o le atua, ia, te manatu foi ia o le tātou a matanga foi na, wha maruru atu, ona i leo tūranga lava whai lava ma tau whapea mai, ia tonu o leo ua le leili te minei. Ia, manatu Samoa, le whai lava o na umare fia tautua au ala u fita whafonga. Le manatu, ia o lea ua lofa mai tatu masini a tātou le nei tūra Afiafi. Ia e whaaua wai le tautua alau si fonga o le tai au fou. Ia mō lau, ai mese lau whaafonga anga. Leo watu tatu teimi ua suma 5 minute te ele tūrai fitu i le Afiafi o le aso lulu. Le leile tau le nei tūna lolangi. Sulu malosi le lai le nei aso atoa. Le matau tele o ngātu tonu o le tau vevela. O le summer, ia e le tatu nunga by the 22nd of next month of September. Ia o le taimina ma he ai loa, ma official loa le whaumaina o le tau vevela ma le summer. Ia ai o mai loa, ia le tau e mātou i nei o le tau o le toulu o laula au, ia mafunga o la au, le whaingoina o le taimi o le fall. Ia po le autumn, ia o to New Zealand, Australia. Ano bingo te mina tatu te vai ai ia isi cities tatu te vai ai pe o to ulu o tu mai na le la au mo na la au to ulu uma lau o na funga io me uma fa pena me la ni tau nei io o te mi to ulu a por fall to ulu ai lau la ia funga ma lau la au ia o solusu la September masin fo ia e official lo mai ai lo le sama fe ngai matou ia ai o mai le tau na o ta ua o le tau o te ulu ai o laula au. Po le ale fesuia inga o nei vaenga uma Samoa. Au i tātou te loai le mamana o le ngā luenga fua lo tātou matai. Sa Talanoa ma le li o tia na leila. Ma whapea mai tia mai le Radio Samoa. O lo o ma losi le malulu New Zealand. A o winga fe la foa i o ngā ruenga fua lo tātou matai. Ia masalo e o atu rea so setema. Wa matana saure marulu mātou nei. A o le taimi ai e official ai le winter America. Peto e lua aso i le kirisimasi. Ia e, o le vaitau tonu o le kirisimasi. Ia o le taimi tonu na o lo whapea ai sui ele tau i nei e o mai e loa ia le taimi o le vevela ia o le tau marulu. Taro sia o le leilau tō whaafonga mai i le nei vaenga o le tautua. Io e se i whai loa mai si pe a whapea o tūlanga le lei, a whai e le o tūlanga le leilau tō whaafonga mai ia la tue tau mwhai. Io e le se tatu insinia o tūtonu o le tatu potu nei. Mautu uma equipments, ma mea uma whapena, to e pau a le mea o misi tutonu o le tatu potu nei, ia o le tatu se tatu IT, ia po se tatu insinia, ia pe o lea e whaito o tasi atuasia tatu wamio, ia e whaalangolango i lea lo fole atua efeso soani mai, talo sia la. Ia o lo o soronga le lei, ia le vaenga o le tautua, ma le Auaunaga. Man pese tatu pese lotu, tatu wofo i le atua, o le atua soifua. Na te sila fia le lei, i lo soifua fia, lo uola whaanoa, ia pe aho o mai teimi whapena i le tatu i lo soifua, ma leola, au manatu, ia, o ana nei foi, so ai atu le pesele. Ona nei foi na iai foi nisi maliliu, o leo te tau mafau. Po ai le maliu le no fai tau nei ai lungo social media. Tangata ilonga, o tangata e masani mai loa foi to tele, o lo le tatonunga. Maanga i o lo soi fua ma o ola ma tātou umalava. So lele mana ia pe apa i ma ia tātou. Ai tātou te manatu loa o i le unga uma o tātou. Ian tātou o la le marifia, tātou te iola ma le mautinoa
o lo tātou I unga umalea. Le ia se isi e tu wha maunga ia pe manatu e ola e wha vavau. Ai au tātou manino lo I le natura le ola iei le taimi. Tātou te o uma le vaenga lea. Ia lea. O iei nisi o Afia le li o wha le ainga I tūlanga wha pia. Wha maise le atua. Pese o la tai natu ia tātou te oa I lo tātou matai ia ua pauleo le mea tātou te mawhanawhana ai o Yesu I lo sui fua mla wola. E te le mawhanawhana I sa upu ma sa utala e tau mawhai atu. Samoa o le talamoni. Eoe. O le atua e ou le ola. Ma le pule ia I tātou uma. O le pule au. E mwhaina pule oe. Te pule I lau ainga, te pule I lau whanau, te pule I lau ngā ruenga. Te pule nuu. Mwhain tātou wa vea pena, a tātou te olo le meta o le tomini, o le pule au. Ia, le nāte e te sirafia o te loa. Nā o le nganga o le tātou le pule au ia te oe mau ma tātou uma. E mau ai lo tātou ma whananga sili. Me lea, pese o le atai nātu, ia e momori tuai le ma whananga, ma le whaanga, a le tātou auaunaga, ia I lātou uma o lo o ua ufitia I taimi whainga tā whapea. Usi mele whafong.
si u fofonga mātango fie o le au whaipese mai fiti. Pe uma o te pe sa o fiti sa o au whaipese na. O le au whaipese mai fiti. Sa o pe e whoringa mai orenga ngana mtua manino a le wha Samoa. Ai o tawa e ni yata ia o tangata fiti. Faafetai ia Auaunaga. Ia Auaunaga ia mo le latou taumawhai e Auauina ia le tatou ngangana. Ai te sila fia foi la. E o foi e tatou tangata pepese. A pepese foi i ngangana isi atu Pasifika, mas o pe ia o tangata. Ia o me alofa. O me alofa ia i latou te taumawhai e o ia matua ngangana mai api o re ngangana tonga. O fiti o sa tau whiololo la u ngangana whatonga. Oi. Sa tau whiololo ia pi ua ngalo atua i le tele o teimi ia ma ua le tau le tele la sa ua sa whiololo sa kau fluent lai kiki ala u ngangana i le ngangana le Atunuu o tonga. E le ngata sa iaia o tonga i le teimi na o nofo i fiti mo le tolu tausanga. Ai ai foi la o le company va a foi o fenga luenga i ta o le Warner Pacific Line i Samoa. O le company tonga. O le company tonga ia to tele foi la au tonga sa matou ngaru lue. Ia ai le isuia na o ngaruenga. Pi o le mena e tau fiorolo ai siata ngiangi i le foi ngangana. Ia u fasolo foi na ngalo. Fasolo foi na ngalo atu peitai. Taua i o nei mea o ngangana, me sere tātou, i ere ma whauwhaunga fo i a tangata tama mai. O le tangata sili ma le lei ma maualunga lona tūlanga o oina, wha ale potu a onga, wha ale potu salalau, o le tangata e tele ngangana e tautala ai. Ia o lona winga, e le ngatala o lau ngangana Samoa, o lau ngangana English, ia ma lau ngangana la e tolu aini ngangana. Ia o isi tangata ta ifa ta ilima ngana mea alofa ia mo i tatou uma. Au i le vaenga le pesele na taina atu nei. Lea ia sisi o tatou e whaia se loto. Au o ina pai mai temi whainga tā, ma temi whaanoa noa o so i fua maneola. Ai o nai pesenga ia. Ia e maua e oe maa uma tatou uma. Ia sina wha maa whananga. Ai leanga le me tātou te whiu e tau mawhai e. Tātou e whiu e tau mawhai. Ai o mea te mia. Ia e le aia se whawhia poto e whai e. E ui o lea. Ia o le vaenga nā o samatu o Auaunaga mo o e Samoa. Ia o le tai nātou sina pese. E whaailoai le manatu atu i teimi whape. Whapena foi. I le ainga o le fionga le li ti akono muri anga tele ti asa. Pe o le tele ala u whaamanatu atu i ti akono lea. Ia ona u te lore lei. Ia e matu te pūlenga whaatasi menei o e kalesia. Ia na malanga atu i Samoa. Ia ai walau i eile atua ina ua tō Ae Taunu'u i lau ele ma lau whanua na whanau maso i fua mai leo la nei. Lea ua toe ta pena mailo na sā. Ia ma toe Taunu'u mai Amerika. Ia ona o yerita tonunga o siona ainga, o siona wharetua, na ionalo, ia o ilatou lena o lo. Ia, o ilatou lena o lo lala ua ngalo tala i nauti e ta pasi maitua. Io e foi mo le fionga ti akono ia on fartua mana yonalo o lo na fa na maola le nei Atunuu i lava la le tartonunga a fai ona toe fa foi mai America sala ilena ia ona o lo ini uma si ona fartua mana yonalo fa mai sele tua io e tau tino male no falo ia elena awale fa no umi tato tātou te o uma. Ioe, o le ala lea tasi tātou te ui umai. Tātou oli i le li. E mawhanawhanai tātou. Ia?
nei vaenga na o lau tautua mo oe Samoa le Atunuu Pele ni mfaina ngalo le vaenga leo rusu ifua maluola. Talo sia o leo ua solonga lei ia tatu lau whaafonga mai mo le whaafonga ale tatu i te whaatarila langa le ele mela upa ua lusi atu ia tia. Ia, ole na. Ia, te linia tatu Mataupu taua i le vang. Au safari me tonu. Maua se ma vanoa ia ma le tai malanga o tatu ula kapi o lo i fiti di taimi nei. Ia mai ia whaeloa mai ai whatoa uma lava le vaenga te ua o le Captain's Run. Captain's Run le tatu aulano vinga o le taimi fo le pe ese ai le whaia onga. Malana pulenga ma ia vaenga o le vasenga o coaches ia ana o le kapiteni sui kapiteni ia ma le au atoa le la talanoa nei au tele iuru ma tatu whale nei ia le una whaelo mai whatoa mai le Captain's Run a le tatu au le manu Samoa o lo i tonu o ele o fiti le temi nei ta pena masani le tau ia se ia Taunu'u i le aso whareile pe umana aso whareile o le mai aso fau leo lo fa mo fatau ni le latu ta longa mua ma fiti mana tua fo ile tournament fo ile na mata mai le no Talanoa tu le tafa tolu ia lela ua le tu tafa tolu ia le tafa lima te lo por tafa lima por tafa ono por le Atunuu wana pe o ye maisi Japan o Canada ia pe uma o nei America te lo na pe to ono pe to lima o le tamusanga na le ua fiti se minate to au o le ala o lo o failo mai ia e le sui fo i o le au malanga matanoa nei ia o lo o Manuia ia le tatu au le lei ia le Faatinoina fo i le kapiteni o lana koleni le nei aso o lo tūlanga le lei ia mea uma ioe o lo o iai le se a fo i o tala Afiafi ia matala e o mai faatasia tala Afiafi matala faale Manuia no fia talanoa atu le tala i le fitu le valuaso talu ai lea na tula'i mai ai lea fo'i le kausu e atu le mea le se le ua isi le tala fo'i le isi alu toto foi le na maliu mai lunga Alaska me o faisi le vatu but ei winga taua pe tatu te vava aima e sila totoa iai ala tau fa longo te mai tai o Easter po Esther po e seta o ai le afa piforinga mai le 11 ar se mem Samoa o lea ia po lea lava i tūlanga wheesese i nei tutono le li o whale ainga. Ioe, pau le mea, e le matango fie ai, e le na le paula o toa tele alo le tatou Atunuu, ta whana e leo. Ioe, o leo te mana tua po le silia ma le lua se furu tau sanga taruai, na mali liu e foisi au so foi lea, to te sila fie le na tupu i Campton, le whai ui atua lau le lei. Afa ia malelio Italia tasile na au sotama na tafana leo ile ayu Campton ayo ore na ye maisi to tele au e foi la le parti sa fai i se vai meu Anaheim na matua ta fasi foi leo i le parti ala inga Samoa ina uma e mawai tupe a inga Samoa i lo suits na fai. Lea foi lau Faatino le mea lea, e leo lava.
Ai, ele tā ua, tau te tilo iai, le ngata o le vale lei o mātua ma me ni o whanau. Ia, aua, o leo te tau whalongorongo atu. Pe o le vala vore tamaitai, sifuru ona tausanga, mo ona sisters, o telo mautinoa, po ona sisters e mātutua ia te ia. Ia pela iti ia te ia, le ia le fisosoan mi o sesi i le vaenga lea. Ina ia mawhai ona ia mo le sila fia e to tele o i tātou. Faatalofa atu, neli o King T, Emma Chain Lawson, talofa Emma, alofa atu i silo matua. Tulu Walesi, faatalofa atu ia afulio o lo mafta mai fea. Ia, o mawaya inga Ferretti, talofa uso, alofa atu i le ainga. Herman Courts, o te fia lava e faatalofa atu i lau susunga Tuilaepa. Ma lo lava le soifua Manuia, e vi ia ai pea, ia le alii o le ona le malosi umalava, whamani atu le atua, alofa atu mai New Zealand. Herman, pe umano o Talanoaina mua atu ona, pe uma ia ona e iai i si vaenga o lu ainga, o le whai ura coach, maningola Herman, ia o le alii iai fula ala pasa pe sao au. Le sa ta alo fo tatu sevens i le siva i te pe o si wainga na i tuari i to ino matiu i ono le te vai atu Herman no swafa ia pe te tau i i si tenio e seta ma ia Faatalofa JJ Chan o New Delhi Touli ia o Pua Masani ai Hensoriuli Leota ia o tamita i o salau i le lea ngafa talofa o fatua ia maaka sunshine ia lena talofa atu le tatu tautua mali Auaunaga i le nei vaenga o le Afiafi. E uia ina peo na whapewa o le whaalawe lena tupu i le sasfuma tolu o le masina le nei o kuso, su tolu o kuso. Ai ele tā ua ia tia o te toi fia Talanoaina i le vaenga lea. Ona e wanda lava lo uroto, ma lo umafau. Po lana mena tupu ele whaalawe. Awa a tatu fesili le mele o le tafana e leo. Ia paula leo si me ese ai i al tulafono le nei Atunuu tele. Ma tulafono o tatou Samoa. Ia maisi Atunuu umalolangi. Ma losi tele. O le tulafono Amerika i le mele a leo. Ele popole, o le taimi a te umi ai se mea tau weapon. Po se laupapa, po se whaanga au, po le lava le mea e mwhaina o le weapon. E mawhai o na latu wa ai. E tasi lo le whatonuina o leo ele ave se le weapon malorima. Whana lo moe. O le whainga tā le nā o tulafono. O tele tio whaila i le malo tele. E le ngata ne whai tau miliona tangata. E tele me o tangata mi o valea, a mi o leanga. Tangata wale popole, wale fefe le me o le oti. Ai o le mena e malosi e whapena le tulafono. Fia ngai ma le nei Atunuu tele. Te tali tonu na utala le whai atu. Ala tu ne lau ta vale. E tau atu i lunga o le awala. Emo mai ai ta vai tu wai lunga fana leo funa bueno e te whanongo tu so le se pe maniti o tatino e aniuso la ta vai e se langa no taola mai le Atunuu i le mawhaina vai e to inga winga whapea but e suitable e sut le lei i le Atunuu le nei o te le loia New Zealand ma Australia pe ama la tu leo pele ai o Amerika pe la whapena over ai tino lava i le taimi e whaapea tu ai leo, matawhana lo tangata. Pau al mena tū mai lo ta mawhau o Samoa. O tato e fia fō ia i lo tatu nu. Aisea, au ese la le mea le o ta whaalongo i le temi nei. O mea la i ta whapeata i ta le o Samoa. O lea lau tatou moli mawina ma tatou vava ai tino iai. Wale o toi fau mea ia i lo tatou Atunuu. E peo le winga le nā Samoa le Atunuu pele. For a 16-year-old girl
Ona o le tala lava ia sau whapea ele 11 taunu mai Amerika. Io, e tu tonu o le ai o Anchorage, Alaska. Ta te le rofa matala. Ta te mai le au pia sata suenga. Pe isa, tasi no mea tau me lo mawhawhu lona winga. E wala au atu i leo. E tu no winga tu maritene mana naifi. Fua i le whana. Awa ana tu mai lava tene ia ele isa weapon. I lona lima. E lelo te leo. E moni lava le tala. E o fo ila nei au uso Samoa ia au uso te masani le ai. O te loa le probably 20 the last 20 years or even more than 20 years na tupu e whala lavele kamten ia na alu e foi ia le sa vali alo tatou Atunuu o na alu le sa vali al community i le city hall ale ayo kamten e fa ai loa ai o se solo tele ta sile na solo te manatua ai ia sitoi ina o loa Pele faletongo pe o ia ma Nisi o alo le Atunuu na latu avea le solo te elea, ma avea I ma whato Ae Taunu'u I luma o le aio Campton le latu I le City Council te tonu le aio Campton. O silea ma le lua sotau sanga. Ioi. O lea u te manatua I le teimile na, ia ele I leva fo ino te inei. I leva fo ino te inei. Lata te whea lua I oe le pepa ia ele nā taimi. Ioi, ta te alua ia tua le inyo ta pepa. Ioi, pe ia le ia e fa pe na winga o le olanga. Ele foula I le community de Samoa. Le mea o le o ia I o le pulfana e malu le malo fia ngai ma nei Atunuu. Ai o tauna o ina o tatu tangata. Ua te tau o na o ina o tātou tangata I le Mataupu lea. Ai sea, e te tari tonu o le community a Samoa le Atunuu tene, e te tari tonu o Amerika pi o le Atunuu o tupunga tuai mea le lei uma, e sili atuai foi mea leanga uma. Eoe. O le tupulanga Samoa, ai maisera le aile o te talanoa tuai. E well known te leta maiti Samoa I tonu o le whalpuipui. E oe. E ele te mipi te whalongo tu pi kau kuku ai o ka monge e fo le e ai ei fo te mipi te tau mai. O I la le wharepuipui. Lea la tuaile ngana le mas le ua so o ai le lalolangi tupulanga Samoa o le uso. Ai whalongo la whai, e o ai tangata o lau tupula. Le o ta iono suto. Awe, te savale to mai. Mala us. Wale uso, ai us. E latu la ngana whapui fia ngai mana Atunuu nei. Ele isaua I sesi mea. Ele isau sesi a Atunuu o lalolangi a Samoa. E watu nei. Los Angeles. Ia, wharepui o tele mai ta watu ia ti o tau. No pa I no whanga lea. Ioi. No pa I no whanga lea. Ioi. Ole memo mua ia I te musu te whapanangi. Ole assault with deadly weapon. Ka sirena. Ioi. Ole hit and run. Mea te tele ia ma le whiarua ta vale ma le suspended license. Tu whafonga oto. Te tau tino atu, ia te utou le mile, no ola I te tono no whanga ia. Tau te lone me maali e le no whanga lea. A watu la o I te tono. O ngā luenga department lea, ngā luenga tangata, e maise tangata I te tono le correction. E ave oe I le mea iai ia tau lea foi, o le vaenga iai le au Asian group. Na watula sa ili me iei tamiti tupuranga tangata Samoa. E avera o iei, whapena umo le vai o tangata whaititi ai le meo le violence. Ai sea, so le tātou te wa ai e tutonu ia no fuanga, e matau tia. E oe, e le se no fuanga, e oe.
e lua la na ia upo, e lua la na ia upo na moe te tonu. Ia toi a mai dole o i fafo. Ai tasi la le nā mea, na whaafainga tai, o na whai o pepa no fo mau le nei Atunuu. But Faafetai i le atua. I went through. Ia, le mena, mo i la tau ia e lau mai le misi atu i tia lau me nota nofo o vale nei Atunuu. Ia leo wha marulu atu ia auto i le ai. E fea lua istam, e pawale o tangata ele, veni pe pae whaatanga o le presidente o le Atunuu nei, o te fea lua i se so le mero laulangi o te fea lua. Iai, wahanga ia. Tasi lea vaenga o le soifua ma le ola sa mele au whaangolongo i le mea lea o te whaangolongo atu i whefoi, i Samoa le hit and run, o te atalava iai. O te atalava iai. Ai ana whai e nā tangata le mena o whaia, o le mena o whaia. O oso e lau tā vale, o waru sao ni whaleo leo. O sao a avea o tau tino i leo. O ura na la vea i tama titire la wala. Ia, e ofo leo, ta mau aina ia o makalelei i le nā vaenga. So o la ulu i fo ila le tangata le su e le tatu Atunuu. Maai. Ana ua e alua turn in o i nā tau sanga ua te atu. Ua lewa na le se mea. A o le sola umi whaapea. Ia o le nā. Lea la ua mawhaina fōringa mai. O le fasioti tangata wha moe. Pe a whai o le a whaapea le sola. Ona o tūlanga whaapena. Ai ana whaapea alua le whaleo leo i le pōlea. Na tupu e whaalaulawe. Ua lewa na le se mea. A loka foi oe pena ni aso se tasi pe lua. Oma. Awani, la a matana ve vela le mea. Talu wale sola. Just do what I did. My dear brother, whoever who did this, just walk in, turn in yourself. As simple as that. If tangata e whape nā winga o tangata e toa le loto. O tangata e toa le loto. Alu, to tino. Io le nā. Si o baba ai atu. Au i le vaenga leo lau tautua. O te fia e whailo atu se alo le tātou Atunuu. Lea ua whailo mai i ana tau mawhainga i le lakapi o le lii o Lau Junior ngafa. 23 years old. Lea ua consider he's a rookie of the year. O lea whauru tala mai whapea. 2024 Major League Rugby Rookie of the Year. 2024. O le lii o mana tua fo la kapile fa ko a develop i le Atunuu nei. O lo o ta alo la le lii le o tuna ngafa ia po lau. O le alo le fa ngainga. Ia lau man fatua ia o sala ngafa ia ua fai ilangi i le fo longa ala Auaunaga ai o lo survive by his fatua nu o sala ngafa ia manai o la alo lea la pe uma o le lile titi lea ua ia mawaia le whailonga o le 2024 Major League Rugby Rookie of the Year 2024. O ava noa ia lua sutotau sanga o le lii ia sa taalo fo il tūlanga linebacker i le football i le Brown University. Io i tonu lava o le nei atu petai o langa decision making ua liliwai e taalo la kapi ia i le tūlanga lea. Ia mantua fo ua professional le la kapi e mawhai fo i o le lumanai lea o le tama maritene taalo i le nei atu i le taalonga o le la kapi. Ana ua a totally turn around America ma support le la kapilia. Ele to e mawhaia e o All Blacks South Africa ma so se taalonga o la kapila langi. Ele to e mawhaia se au la kapi sila fo le soka. Ina ua liliu America ma
ave atoa lo latou ola i le soka ia le tatu ai le foi na siampini le au Amerika e le leva na fuli ia Amerika i le talonga le soka fa pe na uma foi le talonga le aisea le lei le vaenga tau se leni mai le lei lo na tina ina o talonga fianga i manei atu o le mori mau wola o lau tala le fai atu e fei tarto te lo tangata e tatu tilo e talonga le Olympics dominate Amerika te lo talonga aisea le ngata o le numero tasi o le mea tau finance le lei tupe sponsorship sponsors o whalai mei o la kapi o le aula le ele li o ngafa le li o tuna ngafa o lo o i lalo taitainga ia se tasi fo i o alo tatu atu na tuli fo i e la wari io e le li o Yeremia alama sa coach fo i tatu manu Samoa ta alo au All Blacks New Zealand le tūlanga o le second five ia le ala pe o lalo taitainga alama le li o lama Yeremia ia o lo ta alo le alo le o tatu Atunuu 23 years old le li o junior po o lau junior ngafa ia vatu ai le fa malosi le tatu tautua ma le Auaunaga i le alo le tatu Atunuu fa maoni o tiute mau faiva o loru mana i le na ia pe ave ato ia a mausa o no le o i totonu o le development squads o le malo nei America ia po le USA Equal au isi vanga si na o coach na o umala o career la kapi na so le o coach nei i la loi sana na le au ta mai Samoa ta o le Orange County Islanders na o la tu val awina o te coach ai e ta o le OCI yo o aula na coach ai mo le lua tolu tausanga na o ai ia la il tau mawhainga matu au i le national champion nei Amerika ia na o ai fo i lau tamaititi o le tamaititi ngo iau ianga le lei le swafa o sieli o le suina au totonu o le American Equal i le World Cup lo na fia na iai ia so o le te lea siu sau le kapi i le ngata I was a player ia nu sa fula nei o coach ai le au le o te famtalatu matu o le national champini Amerika atoa i le nei vahenga o Amerika ia mai iai sui o le matu au le atonu whafonga mai nisi o le OCI ia na latu mekina le au tele ale nei atu nu o ta ua vahenga lea talo sia ia o iai ia le alo leo tatu Atunuu junior ngafa Manuia le atua i o wala uma o au tau mawhainga ai sili ai lo alofa ia matausi siau tina ia e manai o tua whawhine siau ainga ia o lea ua Manuia ina o e le atua i lea vaenga o le tautua ma le Auaunaga ia le tangata na fisili ia tia o ona e masani na whaongaina le upu le o le fuaitua e peina tele i langolango ina tele lo whaongaina le upu ona o le upu o te Fasa moina ai se o mainga se sile upu se upu palangi e whetau i ma le upu le o whai atu ai o le fuaitua la o le si o mainga se si petu tu sata upu palangi o whai atu langa na whesili tata ia tia pe ai se a o te wha o ngā so o le upu le fuaitua o le a fwoi le winga o le upu o le fuaitua le na Luisa wha mausiri o le a reconsider ia le ai pe o whaisi tau o le pe toe o le reconsider ia le ai e le whetau i manu whapalangi le o manu whasamoa le o whai atu ai Tila whele le upu, fuaitua. E masane no Talanoaina tu whapea, o le fuaitua lea o le mea lea, o le fuaitua lea o le mea lea, o le fuaitua lea o le mea lea. Tilo lai le upu, whai mai ea. Ia, tupai, ioe. O le upu whapalangi e whetau i ma le upu lea. Ia e tai lia talata, e le reflection. O le upu whapalangi a tatu e whasamoa. O le upu fuaitua. Vai foi le ia o telu ta mama lo tina ia ti. So le se fua ta tau le mafau. Fua i luma, fua i tua.
Le la pe whaparangi mai foi measuring back. A ole upu e a foi no whaongaina, so ole upu ole foi tua. Background. O so background, o background no le tangata. Le ala whamatala le upu foi tua, o le fua la tua. Ai foi tua, e se lona pronunciation, le winga no kalama tatu Atunuu. E fua winga i le pronouncing o le upu, e fua le upu i le a foi, i le femuva inga, peila o le upu o le a foi. O le popole, te pio le popole. E le te tilo i ai, e remove le upu e remove le L, le la, P-O-P-O la e, a tu e le upu popoe. Winga na tatu kalama, te leo e se le tā ua o le mele o te Talanoa tu ia tatu. Ai, o le fuaitua ai le tele no uwhaangaina ai. Pe ai Talanoa i se background o se tangata. Lea le fuaitua o le talalea. E whawhiwhea na tatou loa le fuaitua o le talalea. O lea le fuaitua o le tangata lea. Lea le background o le talalea tatu te Talanoa. Lea le background o le tusi lea. O aina tusia le tusi lea. O lea le temina tusi ai. O whea na tusi ai. Ai se fu ina tusi ai. Talanoa, context, text, le background. Fa pena ma mea ia tatu te Talanoa ia. Ma mea ia o lo tūra i mai Samoa. Ma mea leina ese le tatu vai, le tatu vai i Mataupu. Ma mea o lo tūra i mai. Tatu te vai i background o le tangata. O le ale foi tua o le tangata. To le taua le nā Samoa. O au te le o au se tangata o te oa i le mea o le whaingalaunga. E le maua au le taleni ni nā. Ai oa u le mele o le kalama. Grammar. Matauria le sitato u Samoa ta u se kalama. Le vai tonu wina o le ngangana e Samoa le upu le grammar. Grammar, a le o tatou whaingoina o le kalama. No masao me tatou le upu grammar i le kalama. Ai le se u Samoa le o tatou ia ngā foi upu no e tele ai upu o le tatou ngangana. Ai sila Samoa. Ai vai tangata le launga Samoa. Ana tanga o na te tonuina le o tala le whai atu iate oe. Oki o kalama. Po ai mai, e o whai ai lau whasala lau ne te whalongolongo le manei o le ngangana i lunga. A pela o tante le kalama, na e loa le ina, e oki le kalama. Po ai ale whai launga le lau whalongo i upu mao tua o ngangana. E te tonu le tala le tala te oe, e oki le kalama. Ia. O nei vaenga na o le vaenga o la tautua ia te oe. Ia oni ngalo ia te oe, oka ia se mau drama. O lo fia ngai ma le tatou Atunuu i le nei vaenga. Tata to peselea, fo i mailoa, ia ona uanga i fula, ia le ia tatou mta upu masani. E oe te itama ia te au, ai tatou tari e mwhai whaatasi tatou ngā ruenga, usi mana whawhau. Foi le tia vele na saunei Samoa ta frefe i le tai ua sua ua ta a le manu o le pao matua e a foi oe a nei a maua ua o tau
pese al korisi o avele a whaelo atu ai ia lea fo'i vaenga o le tautua ma le Auaunaga Samoa lau whaafongaanga. Bevesi Samoa i le mai aso atua le nei mai pi o lea fōringa mai o le afuanga tonu lea na lea ua fo'i ua churned ai pe postpone ai ia le fono au le Atunuu mo le vai aso fau. O lona winga o le aso whareile nei o le aso whareile nei Samoa a stofi. Inga le ua whaavanoa uma lava le fono tanga a le Atunuu o le tatu Atunuu ia na yaso ia tutua ni ba yaso ia e whaalolongia ai ia le ngate lea o le pisi fo'i i le whaawina o le fionga i le taitai o le Kalesia Katoliko i tutonu o le tatu Atunuu. Ioe le sunga i le fionga i le api e pikpo api o le tūlanga fau le na o lea ua o iai ia o le li o Mosese tilo atu le fionga i le aki e pikpo fau ia po te tai o le Kalesia Katoliko Roma i tutono o le tatu Atunuu ia le na Mosese Vito Lui Tui. Ia ua mafuai ona toropo le fono o le tatu palemene o Samoa ia ona o le whaavanoina na yaso ia ua lava le whaamoe tele o le Kalesia. Tāua tele le whaamamafa le tatu Atunuu ma le palemene o Samoa i le tāua o afoi o mea nei o tau Kalesia. Tasi lea mea whaamatala i le vaatolu o le tulafono o le anganuu ia ma le Kirisiano. Le ilalo uma le li o wha Kirisiano le la iei le Kalesia Katoliko. Lea ua whaataua e le tulafono ma le anganuu ia le wha Kirisiano. O le Faatalofa vaenga a le anganuu safia ngai ma nei va yaso ma le vaenga o tulafono ia po le palemene ia le ua anga i whaataua le tū wha Kirisiano. Le ale winga o le tala wha Kirisiano. O Kirisiano e Afiafi le Kalesia Katoliko. Le latou whaangaina ta tau o le neiva yaso ma whaingo o le neiva yaso. Ona o le whaawina ma le whaapaleina ia ma le ave iai o le whaaloalo a le Atunuu i so se Kalesia i lea foi taitai o le tatou Kalesia Katoliko Roma ia i le fionga i le api e kipo
mo sese vito lui tui. Ia, mo ne mafuanga na ia. Le fa pena taita ia le sauninga. Po na nafi po le so. Ia e le fionga fo ia katinale so ane patita pa ini mafi. O le katinale karisia katoliko mai le nu o tonga. Ia vai le tāua. Le ua ngai atu mtangata tonga. Ngai atu mtangata o le Pasifika. La tau te mori no winga o lo ua. E le ngata ina tumu i le whamanatuina. Ma le whailungaina, ma le whaauuina. O le taitai o le karisia katoliko. Ia le fionga i le api epiku po. Mosese, Vito, Lui. Sila fia fo i suafa ni. O le suafa Vito. O le suafa la faele. Suafa Mikaele. O suafa... Pi tasiala ta whalongo tai lo tangata lotu katoliko. Ia pi i suafa ia pi o no utaua. O lona winga o Mosese. Na ola mai tutonu o le ainga katoliko. Mai le na Mosese. O lau tau whaalongolongo atu i le foitua o le ainga lea. Ia po le background o le ainga lea. E whoringa mai o tangata, e iai tangata o ngā rurue le karesia i Pātele, o Tapusa, o lona winga, o se au ainga ua ofoina, le soifua, ma le ola mana tua foi. E o lo tangata i le eitu ainga o le karesia katoliko. Ia, e mautinoa ua motusia le ngafa, suli. Ua motusia suli fea ngai manai nita. Wari te le mea ta ua soifua ofoina. Ua le manatu ai i le whaawau o le suli. Ai se ale winga o lau tala. Le anga foi e te alu lo whapatele. Maninoa, le aise e te maliua. Le aise ua talii, le aise ua fine. Whapena foi taposa. E te maliu lava. E le whaia sautu o lua, e le aise au tama. Tātou whautala i te leo le tā ua meo le ola o foina. E pe o taulanga tangata ia lea au ainga i lau tau whaalongolongo atu i le background ato le ainga lea. Eoe. Pe o le upu na o te whaau Fasa moina, le upu lea na ufasilia tu ea te upu lea lau Fasa moina upu lea. O le fua i tua. Eoe. Tau te Talanoaina mo le fua i tua. O lona winga. E pe ele upu len palangi sa o me tangata pe uma o me te tupai. Measuring backwards. But i lau lea na wau. Io te le loia ate o te whaingoi nai i le meta o le fuaitua. Pe a toe li liu le upu i lana pronunciation fua i tua. Na esa wai le upu fuaitua. O le fuaitua o le vainga i tua atu o le ainga lea. Background o le ainga e ofo le latu taulanga i tangata. Ea, Manuia. E se matangofi. O le ainga e ofo a latu taulanga, lea reina tau e tātou o taulanga tangata. O lupe whaalele. Eoe. A fesa o le upu o le lupe whaalele. Se upu level upu lea. E te tonu a fen mau le upu lea sa mo o le lupe whaalele. O le upu na mau e luma mai o le 1830. Ele o se upu na mau e tu atu. O le upu lea o le lupe whaalele na mawhaina tu whaatasia. I le taimi o le a foe. O le vai taimi ina ua Taunu'u le tala lelei. O le ale winga o lau tala. Ina ua whaitau tu spa ia tangata. Ma lato whaitau le tala i anoa. Ma lato whaitau le tala i le Nineva ma le lupe. Ma lato whaitau le toe fo'i mai o le lupe ai le toe fo'i mai le oleva. Tō le winga tonu nā lau tala o le upu na maua i luma mai o le tasivalu toru o. I le se upu na fausia i tua atu o le tasivalu toru o. O le upu na maua ina ua Taunu'u le tala a le atua ele lei. I outou lau whanua ma o tatu lau ele. O le tasi lea pine wha mau o mo meo tala tu o le atunu. Ta ua i o le mele o le taimi. Ta ua i o le taimi. A tatu ofo i meo wha masinonga. Ma tala tu o le tatu o atunu. A turi loa. La le taimi na te vaise iuri. La le taimi o le tausanga na mauen mele. La le taimi. Ioi. Ai mana tua fo le tatu o atunu. Ele ai ni tusi ia. Faatoa tusi nei ar tatu atunu.
after 1830. Faatoa maua ina le me tau o le ngangana tusi. Ina ua Taunu'u missionary ma le tala lelei. A o tua atu, o le tasivalu tolu o anga I lava I le afuafua mainga o Samoa. Na o le ngangana tau tala lava, na tapena me le tatu Atunuu. Faatoa maua le tatu ngangana tusi. Ina ua Taunu'u le tala lelei ia Samoa. O fala isa ili. Ihoe, ele se mena levan sa lo no winga o le fau wina o Samoa. Ma le fau wina o Samoa. Na a mata mai na fau mai e lana nga nuu marananga I whanua. Ele iai se tūlafono. Na iai tūlafono ar tātou lava Atunuu. A leo te tano atu I tūlafono na luatu ma le wha demokrasi. Whatoa maua tūlafono wha le a foi. Le democracy no Taunuu atu democracy te tātou Atunuu le atausanga. Ia na. Sau ai lava le development o te tātou Atunuu na o langa nuu. Na ia ta pena mai le urua I Samoa. Faito atasi mai a langa nuu malanga I whanua. Fato a maua le whakerusiano ina o Taunuu tala lei. O mai lua I lo ina le tala lei ma le whakerusiano ma le tasi vartolu o tau mai I le tasi iwa ono lua ua Taunuu tūrafono lea lai. Bevesi e ne tatou Atunuu. Fau atu le tūrafono. Fau atu le tūrafono. Toe asi le tūlafono, toe asi le, toe whaalelea, toe teu. O lava toi ngana tatu te wha upui nai. Ioi, se keu, teu, sio vale. Pe o le longa se me teu. O mai le si vaenga sui. I lalo lea, le pule silia le tangata. Ioi. Tele me ale ma liela le pese le tatu te whaalongoina. E alo wal pese fa may refer I tatu forefathers. Imagine. Oe ma ule te minei. Tutupua e tatu great-grandchildren. Tatu grandchildren. Tutupua e lato. Refer for ile lato tala. Their forefathers refer to us. Tato for generation. Tatu aila ile tau o le mele tau te tilo iai. E manu tu whai tatu ai foi tatu forefathers. E alu ruata tu tala pe talo fai ia Samoa. Talo fai ile mea na whea ngai yo ma tua o Samoa. Eoi. Pe sa I whapena ilo tatu Atunuu. Al facilite lea. Oe lea te whaafonga mai, maa u lea o te tautala tuai. Lea sau mata I tūlanga, maa I lātou o lo o tai ilo tātou Atunuu I le teminei. Tatu amata le rugby, tatu amata le rugby Samoa. Langa pi o si issue na o lea o lo o taula mua, ma o lea o lo o vevesi ai Samoa I le teminei. Eoi. O lo I fiti tatu au na Talanoaina ia masetasi o le tai malanga o lo le alo pen o fai atu na o mai o le so sa fai ai le captain's run ia por koleninga fo le e fai el kapteni ma sui kapteni I le au fia ai ia le pulenga I le au fia coaches na o le aulava ia male o neila sa fatino inai ma o lea male li poti tu langa le lei ia le tatu au kapi tatu tapo ia le talonga tatu man Samoa I to tonu o le ipu o le tele lopo le tau ai matu taimi o le triangular tournament so o ai ma le Pacific Rim na o join I Japan le la o join Canada ma America ia o tele uloa po le Fasa o fai loa me sia tiau po le ale ngola o fai ngola le tournament na I le taimi le nei. Sa faile ma Faatalofa ma le Faatalofa ma sitasi o sui le tofa ia tia faile o tusi tia mai le letio a le radio Samoa. New Zealand. Tai siringiela o mele na o Talanoaina Samoa. Ona o le o tula I mai ia le lakapi Samoa.
sila foi le mele lo tula mai. Mele ese le taua Samoa, le mele o te tala no so ai. Le natura meo le langi. Meo na foa ele atu. O I lava. E peo I o te tua I ai. O te mapu I si mesia. Pe au ina whaafingata ia findings sa ilinga. Ma me whapena. O te tua I le mele. Olea. O le natura o le atua soifua. Ma le natura o au na whaia e le natura o le atua. Ioi. O ina e fua I ai la wa ai. Ma o malama ai I winga o tangata. Ma mea whea ngai ma lea tangata. A tatou sila I le laka pisa mo. O le te leia. O le afianga o le natura o mea o le fuafuanga. Te leia. O le mea o lo tula I mai. A eva ai wha le mawhau I ai Samoa. Na fesili le li o purotu I a tia un maa Talanoaina. Ai au mai whapeala na tala. Le lai tu, ma le nei tu. Le lai tu, ma le nei. O lo manino ai. E lua I tu. O le olanga ma le soifuanga le natura o e mau. E le ma whainta tu ese. Na o le lei. E ta taulava. O na iai le lei ma le leanga. Natura le o tangata. Eoi. A o foi la I lau sila I meo le tino. So se ta avale ai I le maa hu le. E le ma whai na ola ta avale na o le positive. A charge o ta avale. E ia le positive. Ma le negative o ta avale. Ina ia ma whai o na connect. Lo winga tasile na awale whamatala mea tatu. Po o a e senga o vaenga I e lua. O lo tūrai mai. Awan I whai malape ia tatu. A o le natura lea o mai o e mau. O winga ia o le atua soifua, lea tātou te ola, le te soifua ma uola mai ai. Ioe. Ne I o tātou manatu wana o le atua o mea lelei. A le lau whamtala tia te o le natura o le atua soifua, e iai o e mau. O le atua o mea lelei uma, a o le atua foi, na te alauina le mea leanga. Ioe. Na te alauina mea whaale tonu. A o tatou matai tū la le background o mea o mai te sila ma over ai e te mine. E alau e le atua, mea whaale tonu, ma winga pa a o le tangata. Ina ia motivate ai se mea, ina ia le lei, mo le lau te lenga o tangata uma. O le negative ma le positive. E le ma whain tatou whaiti nei a le negative. Without negative side o le soifua ma le ola. E le ma whaina tupu mai ese koutulu mai le soifua ma le ola. E le ma whai, vai fo le mo le pao ai alo. E te alo I tū tasia, e te alo lo le tū e tasi. Nā pau le me te vai le waa, o le ta milo. E te alo I tū umai lua ina ia, that boat, or that canoe, should go to the right forward direction. E te alo lo le tū e tasi, meaning, e mo o mia e tātou, mea whaale tonu, ma mea lelei. O lona winga, e le taulana tātou wita I le tua ngai ma I lātou o whai mai ma tau whai e whatupu le leanga I conversation. A ia whai mwhale aonga. Ia whai mwhale aonga ia I tātou tangata ia. O lātou nei, e au maia ia tātou le malamlama. E le ngata I whaamatala ma ia tātou le vai tele o I lātou na ia. Ai whaamatala mai ia I tātou, e au ngālo la tau vai, e mālolo si ai tātou. Pe au ngā fōru tātou vai, e mālolo si ai I lātou. Understandable. E sa o le tala pese. Winga I o le natura. Te loa e, te le I whaalunga I se spolkala mena te whaamamafaina le mele. Na o pese mai ai le mele, I le a mataina o lau tautua ia te o Samoa. Ioe. Lema fai tatu ese. Lela o vevesi la kapisa mo. Let me tell you. O vesinga I vesi nei. E lema fai nalu I luma le la kapia Samoa. Pe ana le vevesi nei tatu I mea ia. O lona winga, we learn from mistakes. Le awaria e tutonu le awaria. So now we learn from them. Fire them. Put somebody new in their new blood. For what? In order for us, our Lakapi Samoa, to move forward and up
Le ngata ina move iluma, I halu ilunga. Upwards. Ya, esa opesese. E esa opesese. E pe o le fasili tele ale na matala noa fo ia na leila. Pe o le fasili a fai nei la ele suia. O la me fai. Nena malilia le o tatou Atunuu. Tatou o whaasapa ia le whapea. But sometimes we learned as we go. Esa. Sometimes we can move forward and learn as we go. A whaila le ninga la waria, le no nofo pe te minei. Na ofisili tonua i le tangata lea se wole le ia tiau. Le fiti la rokapi te minei. La turanga o tatu au. Le me uma. O le HPU po le High Performance Unit. O ai tonu e tutongi ia le position nei tutonu o le tatu. E tutongi e le IRP. Patasi le mea tāua sa mo tau te tilo tutoa iai. A whai e tutongi e le IRU le tangata lea. Lea ngā lue i le High Performance Unit aro tātou Atunuu. Tātou te vava ai tutoa iai. A whai e piki mai ele IRP. O le fasili. E malama le IRP i le whaitua o tangata o le tātou Atunuu. O iei se system fo le lakapi Samoa maona tangata ngā lulue e tatau na alu ele taimi o IRP e follow up backgrounds o tangata nei. Are you with me? Are you? E te sila fia tele se taimi o IRP e follow up by backgrounds o tangata Samoa. E te sila fia e mawhai o na te tele se tupe IRP e muri ta ia ai tangata Samoa e te tau o nāru i lea tūlanga e whai ma CEO o le lakapia Samoa ma le High Performance Unit. E tau te tele tonu le mea lea. Ai o tele whasilingia se tangata. First, whaungalu ma whau. E fua i luma, fua i tua. E whata milo, no ma whau. Na u whasili rola ia lea. I le tangata tonu. Lea la i le tangata lena matanoa nei. Ioe. E tutongi e le IRP, le tangata e ngā lua e tutonu o le vanga leo le ina kapia Samoa. O le property e le IRP. Pato le whasili. E malama le IRP i background o winga malatu loas tangata le lei Samoa ma se tangata e malama. Ioe. O ia me uma. E te le ani whesili tatu. A tatu ele i whesili tonu ia i latu mo le whesili ngia i mea ia. Whanganua i, whangata tu mawhauwhau. Whetu una i le mawhauwhau. Pe tala whea ngai pele ai. Ewa. No te whanongongo la ia le i Talanoaina. A le li i le CEO. A le lakapi a le tatu Atunuu. Tele o isi na whamatalanga na whai i porkalame ia to e Talanoaina ma le li o iti ma latu. Nonsense. Wana i loa le leia. Ua lapela na Auaunaga. Oki langa decision making. E leanga anga whai unga whai. I loa le leia le li. Ngofo roma whai mai. O le decision na whai e le board. He wasn't there. He was away. Off the country. Ele iai tonu Samoa te milia. Lea ona tam whai e ati le pā. E wha matalai i le whaafafonga a Samoa. Ele iai le taimi lea. But, e Taunu'u atu, ua umana whai le decision making, na sasi ai lana whai unga nei atu sia le tusi ma aveloa. Wha alonga auto. Full of it. Full of excuses. Ai. Lena.
whaalongolongo le lei i le upu ma Talanoa. Whaitau le lei i o saunoanga. Awana na whaalongolongo le tone whaalongolongo le lei i o upu ma Tala. Ma e tango interpret. Se whaongare me pise mawhauwhauna ia te oe. So you can do your own research, you can do your own decision making, ma e whaitau inai. O laura whaitau i le te lole mea no nofo i le lile. O le tangata leu au mai le li poti, the same person, ena o mai te au ia le pokalame le ana nei ma le rana le auran whaine. The same person, about 2 of them, 3 of them, na au maia le li poti le ia te au. O le rato malama fo, totono o le totono le pūrenga. Totono sui al pūrenga. Totono sui. Le whala o manino ai. E le tasi, e le lua, e le tolu. Wha. Tangata na tuli e le sungala. Ai a mata mai isia uole le, sia upaanga. Ia o le lea sa tam whai run whai pule mai totono o vai maunga lua. O sia ua foi o le sua tusi. O le tasi o sua tusi totono o le Atunuu. Lea nei sa sua tusi tono le iuni. Le iuni la kapia Samoa. Whaia foi e lau tama lea. O li poti mau tutu le na me tau. Le ngatala o tangata coaches na papai ai ia winga whalilo lilo le sunga lea. Au tangata ngā lulua i tono si o la ora o sua tusi. O lona winga e tau maua i e avatu tangata e langolangoina o la tau whale tonu. Ai ave ese tangata e ono maua i tu langa o la tau whaia ma whaatino ina. Le nā. O te tari tonu malo o matino, o le whalongo mai atea. Ai o te le popolea. Ai sea, leanga o aurisanga ta e moni le alo fai le ini la kapi ma le la kapi al tatu Atunuu. E moni ale Tala. E fua i ngā luenga na whaia e le ngata ina sau le Atunuu nei. No Taunu'u mai nei. E tasi lua le telestay mita ano i le Atunuu nei. No wanga ilo le vanga whawhaiaonga. Le ana na whaia o le tumutumunga o la ngā luenga whawhaiaonga. To o lua uta maiti na o le autele Amerika, le iko. O le li e suafa o lona suafa e whai ui au ianga le pati ui ianga le lei. Ia lau latu Manuia lona ainga, au le iko. No for tene pālangi, le lei lona ainga, vai. Tau o la kapi. Au a tele fo i tangata o le tatu Atunuu. Wao ngā ia ile la kapi. Wao ngā ia ile meo le la kapi. O le sao o tama whanau o le tatu Atunuu. O le keep our flag up straight. E angia le fo o le tatu Atunuu. Mai loa ai e le lalolangi. O fea e te sauai. O fea e te sauai. Ale nā. O le tūlanga maua e le nā o loo iai le la kapia le tatu Atunuu Samoa. O le isi mea sili o na langa. Ka fe sole. O le manatu o sapora se o le heita pipi. O le awala kou. O le manu Samoa, o le 7 aside, manu Samoa, o le awala tou. They think it's theirs. It's their team, not Samoan team. Ka ingo e sole. Ka fe le mawhau sole. O inga whai aku au kou se kou au le manu Samoa, o le au o Samoa, o le au, e le whape wea le manu Samoa, ko a kou wea inga ngei ale lanu moana. It's not your color. It's not yours. Vai o tau ia nefto atu ofu nei. Mua mau ofu le lanu moana ia o tau. Because I wore the Samoan color. Ai le whapela la ko mai ko claim o le manu Samoa o le au tau. Wa tau o mai whapea pe o matuanga leanga i le au. Le ai Samoa.
tu winga vale valea na tu te mai mautou. E a fua mai ai lunga i o tau tai. Mautou, langa na o tau mai tau ofulan moana tu ai matou te wila i. Tau te loa te leo le fianga o melea. Le ele ngata o le Chesi le Atunuu. Ave ese le crest, ave ese le loko atu i ele tau te wila. Le ngata foi la tasi le me tonu mawai. A fai wa fai as a trademark. Just for the Chesi. Not on your shirts. Am I right? Pe a whapea. Leanga i le key word na whaongai, le tangata le CEO. O le key word na whaongai na laina o atu tangata i whafo, ma tangata i tutonu o le tātou Atunuu, e Talanoaina, le loko le Atunuu ma le crest, i pio le tau le crest. Po le loko, o le afoi, o le whaavai o le Atunuu. E te carry in na le whaavai o Samoa, i teimi uma i te tāloi mo le Atunuu, le whaongai le Olympics. Le whaongai le tō ninga le tātou Atunuu, iso se mea e te alu ai. E te alu e awa le fua le Atunuu, e te alu ma le loko lea. Wani, na o le lakapi Samoa lava. E tuu i wha ilo ma fau le mea lea o e le Samoa e moni le alofa i le Atunuu. O le upu na whaongai le li le swinga o le loko. E le i whaingo fia e whai li. E ofo i a te aulanga sauta, o au ta alo i le manu Samoa. Tasi rua tausanga. Iwa se fulu, valu tausanga o nata le tau talati atio e, i lana manu Samoa. E ala. Te lele o ngā. Te lele o ngā. E le ngata fo ila no sauna o le coach whea ngai male nei Atunuu Amerika. No whea ngai male ave o tupe i tamata alo. No whea ngai male alu i clinics, rugby clinics back in Samoa at a time. Ioe. Sa o kawaina uma lava enga tau lakapi. So ia tu te o maile ma fau ele se au o tau hei tau pipi. A whaila o leo o tau whaatangaina ia le mea. O le tala na whao ngā. Le upu lea, that's a keyword. O lea, control. Alu e tue whanongonongo interview lea. Whao ngā e le lea, le upu o le control. E mumusu ua le ai se control i le lakapi Samoa. E control le loko lea. O le latu tala. Ua su e tupe a tangata whai business. E sau le Atunuu le nei, e whau ofu o 49ers, e whau ofu o tōninga. They are not real ones. E ia ofu fit mō tamata alo lava. Ofu rana a e maua a watu e tamata alo i ate oe. Keep that Chesi. Aisea, mea patino na mea whao ngai le tamata alo. O le mau Chesi si e lungo whale o lo mea whapena. Mea wha business in fight. E su e ai business, e ola, tai nane foi la le ola, nu whao ngai mea ia. Lea le winga. O a trademarks ki loi. Le whao ngai Chesi. O fia o futino. O le alua lea su ilan o futino, tu ar te wila. Lea le mafau fau tato. So ia le whaia upu e le intua oi. Ua le whaia upu wha mai wha pe wha excuses. You're full of it. I'm telling you the truth. You are full of excuses. And au mailo le li, au mailo upu le o le control. Wha pei wha lo mafau. Le uinga tonu ai o I tangata ia. They want to hold that remote control. E mana na o e control ne uma Samoa. Se vai e o ele Chesi. Malana loko. Fai mai ua le mawhai le lakapi Samoa on a control le loko. So mana sua let go le loko. A sui e lato. Aisia o le mea patino. Tuilaepa own it. Tuilaepa own te wila. The loko. Tuilaepa own te lakapi Samoa. The new name. Tuilaepa owns the pulenga. O le lakapi a Tuilaepa. E sao pe se Samoa. Po fea nga I elu tatu whamatalanga o le Ae E uma le Ae go backwards le Ae Tasian me tatu te uiei. Own it. Owned by somebody. E le stoi lakapi a Samoa. Mena tatu wawai tutoa. There's something behind the scene. E le oi loa I tatu. Le mawhai fo
Lea lai on tatu. Lea lai len fai mai. E whaalu solo fua tala. E a fua mai fai lungo de maloma lea. Somebody owns it. Someone owns it. Somebody owned the lakapi Samoa. E fuailea. E a fuaile mumusu e o ese. E a fuailea. E a fuaile le mawhai e se tangata na vese tangata nei. Because they claim it. That's their own property. That's their property. E sa o pese se. Ia wala ia. Tato o neia. O mai whaalele mai le upu I lunga o upenga ta whailangi. Ave le tusi, ave I le pule o le lakapi Samoa. O lan men tatu vai, o lan men se soo. Uma le tusi whaalele mai lunga bankrupt. Le lakapi le Atunuu. Sila totoa I mea. Le atu le bankrupt. Ma le bankruptcy ai ono e lunga lea. La toe whaauau le tua. La toe whaauau le tua. Samoa o mai. Samoa o mai. Au ai Samoa o mai. Halo toe whasiva mai a. Le coach man whaia o ngā tatu au. Tala muli le o mai a tau. Le mawhai o na toe whai se whainga whesui ai. Ua le o ai le malanga lea. Ua le o le tua. Ua ngina I le ea. Ua o atu le bankruptcy. Bankrupt. E toe ta talo atu e Faatalofa le melea. Ua le mwhai. Ua I lunga o le ea ua manino I ai le lakapi le laulangi. Se whauta tatu Samoa I ai. Ala le mele ufai. Le ua talo mai I le Atunuu. O mai Samoa, o mai Samoa, o mai Samoa. Iai. Peia o komeso foilele. Tupe ma utou wa tingi fangu mo mato. A tingi fangu mo utou, tupe mo mato. Sila le leisa mo I mea. O le ale va aia oe. Le ale va aia le tatu Atunuu. Le ala ua maua. Se lau fit se fulu tusa o le mori mauna o maua. Winti se tupi. Tasi le api ne wha mau. Ewa. Umar so ngā tupe, ai toe lele matala. Ua le o tua. Ale na whara le mai a. Ioe, Samoa o mai, lango so ngā tupe, e o lava le tua. No sa ilia le ponati o le mele. O lea, le ua mai. E le ioe, na maua lo le whawhatala, matala a ave, ua whaalele atu runga ea, whai lord decision making ale lakapi Samoa. E le toi atu Europa o Asia. O a pa'u au learn from Asia. Sina mai ka kilo umai tua tala. O a ni fale a onga le leia tatu au e learn mai I le atu Asia. E o ta fafao. E o fa mama tupe. Vai de te leo le isi le tatu tiro e. Ai. Ka fio lailing ila ka pi wa fai matumu tumunga wa Talanoaina I ai tamaiti tafefe tamaiti e o ele maur sulunga o ia o ni tamaiti wa pepese le nei Samoa. E a fua mai lea. E a fua mai e tatu supporters fast and HRPP. Ua manatu le HRPP o le manu Samoa malana color blue o lana mea tō tino ai ato vale. Eoi. O ale fast claim le lanu le fetawi. Leanga o le latu te ai le whapela se lanu al fast. Le o le lanu o le naturo mea. So sesi e whangaina. Le I fwoi totonu le lanu mo I le lanu o le fua. Le tanga vai o le Atunuu. Eoi. Le ala se tala tatu Samoa. Pepese ma toe vala mai le Atunuu atu e lafo ni tupe. Wane. O malisu ngā tupe
Ai to sau to le matala ua le o le tua ale manusama. Fesili ai se harme o le oi. Wale to mfaina to sui. Ia tatu to tusi fola ia le IRP. Ai afesili. O aina maua IRP rua tala ia. Ai se a o to fesui ia ma faufaunga matala ale IRP po le lakapia lalangi. O ai. Na faita tala ia le savili Tonga, na faita tala ia Fiji, na faita tala ia New Zealand, na faita ai. We are tatou. O ai. Tuilaepa sa ilele le tai fono. Oi. Le ala wa mai le excuse, sa foi excuse. Fa malia tu le la kapisamo e le to mfai e mato na to fesu yai. Aisia once na mato mo le tala wa bankrupt o to le la kapisamo. Sui lo man matu o to asia. Se fa au to fainga. To te o la asia. O apa pau o asia e mo ai se au nga mo au la kapisamo. E ia se mea o nga le la kapisamo. Ele ai se mea. A fai atu le tam fai o Samoa ia mawani ta alonga i lunga le tier 1. Au te tele ale Atunuu. Aisia, falea o ngale ia mo tatou. Ai ava ile atu asia, o a tatou meo e fai ile atu asia. A fai wale Europa, ai ola tatou la asia. Mana swar tūlo. Tūlo. Ioi. O ela kalakapia ianga o kako i Samoa. Fatali e tau sanfo. Ai o toi maua tupe. Ioi. Se lau fits furu afe. Se lau tau sifuru tupe na maua, o lo tau au atu isi tupe maua se lau sifuru afe. O tala ave, o tala savili, tatu telo o mautinoa. Ioe. Le ai se whaalau tele ina, no itemization, no transparency. Pawhiana malam lam Samoa. Ore mea sili lena whanonua ia uia. Fai. A le ho mai. O le ore tua. Le ore tua alau saure tala. E o i le atu asia. Ioi. Iai po pau e len mai i Filipino. E len mai. Tato o se Olympics. Le ai. E ala na o le tua i Europa. It's all about prepping. It's all about preparations. E o tama fai ia maua se fale aonga. E oi. Taua tele mea ia. Taua tele. Mea la tatou le lakapi a o fina finau i mea ia. O la ulu i tele alea. Le ana o avatua i le lua tolu vastaruai. Samoa. A fai o tau le loani aitia. O tau Ae Taunu'u o le pulenga. Faatalofa tau Manuia i le final minute. A fai o tau tangata o auina le lei potua onga. Tau te loa fai tusi fea ngai ma le lalolangi. Te le lalolangi. E fia le mau company te tele o le lalolangi. O tau tiu te ia. Mea na leina tu o tau lunga ina. Fai tusi approach. Su e mai fafo mai ma Samoa. Awara tu su e ai to tonu. Esia. O le currency Samoa, ele ilai se moa. Aioi. Ele ilai se isumu, ele tupe ar tatu Atunuu. Pei tai Tala Atunuu nei fafo. Le winga na o Tala. Afa pe whaingatana o mai nei Amerika, a apa nei company te tele. Ave iei au tau tusi wha o ngā, iei lau tau atama mai, pe a whai o tau o lawia o ngā ruanga. Lena, ai leo le sau whawhai o fisa ma enjoy i le air condition. Ai o me teimi ua o le World Cup after a minoi whai. Na toi o whai le e pi a papala whai le nei radiothon. A le ai le radiothon tau te apa iei le me ioi. A whele seal, o whele local, whele te wila, o whele le la head. Le wha ngata tau le la head. E whani tusi i whafo i Atunuu te tele. Sue sponsorships. Essa o pesisere tatu por kalame.
A whai lea o ngā ia te oisia uangiangi atu. O ai la tangata o le aluane sui o tō. Wa ai mai mea ia te rano atuai. Wa ai mai mea ia te rano atuai. Eoi. Tā ua le nā, whare o ngā tele nei Atunuu i lau tilo i le tāpe nanga o mea. O le whai toto o le mea lau te whai atuai. E le ma whai e tele na tomi nei te le Atunuu tele neo Amerika. Tā alonga a le lalolangi. E a fua ilea. Preparations. Mea tau tā penanga. Whia ngai le coach, matua inga, tau te lola Atunuu nei. E o le mea o le gymnastic. O le gymnastic. Pe whia ngai Atunuu asia le tele na tomi nei. Vai fona le gymnastic Amerika te mine. E tau vā Atunuu o asia. Eisea. E le popole le Atunuu lea. I le totongi au mai eise tangata te coach. Ai vai tu nele au Amerika, ai coach mai eise se tangata Lucia. Le winga nao le mamao le mafofau. Faalu tonu le tupe i le mea te tau put your money where your mouth is. E o i whaia o ngā soka, no mai Amerika totongi le lei tangata mai South America, Brazils, au mai whaia o ne, na o nei loa Amerika soka, toi whaafo i loa nei tangata, whaonga, e whao ngā te tau e Amerika lona ta mao a inga. Aisia, o le luma nai leo, i to tele o whana, te sila fia la o tau le alo whale whai tau sau tala i gold medalist tala Atunuu nei. No foi fale ta miliona. Some of them are billionaires, gold medalist. E sili Samoa foi lena mau le AIDS, lena mau le HIV. Si li dive foi le crack leukemias. Miliona fale no foi isia. Tasi le mea ta ua le Atunuu nei. Honor the America and the celebrities. E whaalolongia e le Atunuu nei and the celebrities. O aia mea ka o celebrities. Le hala Fasa mo le celebrities. E ana tele le Atunuu tele nei. Ana tele America. Ana tangata whapea. Ia, orina. Mo o mia i tatou uma. Leo te vai atu lau tama. Rolando hani pale. Rolando, ia o le tunga Rolando o se tangata la kapi. First five vale nai aso ia. Rolando, sawa. Lena whapea mai ia Rolando. E mana o mia le restaurina o se tasi uni la kapi. Invite uma uni la kapi ai tu malo Manuia e restaura fua. O le mea lea e te tau o na whai o le mea lea e te tau o na whai e minsta o Talanoaina. A mata mai ai loa o na sue le board fau male management. Fasa loa o na toe whaongaina e so o se Talanoaina le ingoa Samoa vanga na ua talia e le malo. Mana o mia le iai o le ake se tulou i le afionga i le minsta o Talanoaina. Tau te olo i mea ia. Rolando, e te tau le whaatulou mai le ngangana. Te tau le whaatulou mai le ngangana. Aisea, wo o tia malava Samoa i nei pau. Wo o tia malava Samoa i nei pau. Aisea, leanga o le mea Pele i ai o i mata o le tangata Samoa. Se vai o tupulanga laiti. Tau te loa le parade nga whai i nei ina ua o le tātou toa Samoa. Both Samoans. Amerika Samoa, ma Samoa. Tutu whatasi. Short time na prepare ai le parade lea. Faatumulia. Po Auaunaga, po la stronai, before the final. Ua whaile nei parade, pea o le usampini le final.
patele ikea le Atunuu. Faatoa vaai foi la leo Samoa ni Amerika. Faatoa vaai foi le parangi le palangi. E tu ia tatou New Zealand ma Australia piu masani me. Amerika. O le lakapi. E le taulia i nei le Atunuu nei. Le faatoa mata tau develop le lakapi. Ai ina ua pa e le malama le tupulanga la iti Samoa i Amerika. Mai se tupulanga high school, they don't understand. They have no idea what is rugby league all about. But what happened? Faatumulia Street, Carson, city of Carson. Sauai le sipitonu totelo. Na mali lie ia le afoi. Ia le official leo. O lea pitonu. Na leo mai o leo na tutu au tafo au wala mafatu tonu tangata ai lead mai e paigas. Ele au te pasita so le ai. Tau se atu mtatu pasita. Ioi. Ai lead mai au te pasika nei atu. Samoa uma yai malato wompa o kasi toi titi uma le poele uma le pasika tai mai mau te o mai le mena ngata o kasole e faila wa fai wa fia tangata uma pau ale mea official leo na fai o le safety o le faton awale tono la wala. Don't jump in the road, don't go inside the road, just stay away. Pa wana tala leo aya na respect leo e te whapele leo sole. Whia mai whia le pānge kau mai koe ngaka whapengi. Oka, kuku whatasi Samoa na lua. That was perfect. Ale me ofo ai. Talo whai le tupulanga Samoa i Amerika. They have no idea at all. What is rugby league? The only thing in their mind is football. Like a FIFA America, football America. Ta pawana me la to mafau. Ai ina ua ai lo ile mea. Ola mori maulea. Langa ia, I was there. Ele io oi masa upor kalame, le oi masa upor kalame jo tonu al potu ne oi. Fa malu le Atunuu. Awalu ye o. Lang foi sa fasa la foi la matou le parade le. E matau tia le mesole. Faatumulia le paka atoa. O le mea le matau lia foi la Atunuu nei. E sa ni ti e lungo se pick up. E sa e matua isa ale parade. To e vai ele se truck foi le tumu mai tanga tai tour truck. Eu oita vale foi e mo meu moon roofs ma sun roofs. Ka fe kuku mai e lunga tupu langa Samoa. Fe e o pu o fua o tele vai foi se parade Samoa New Zealand so vai mele. Oka violence tangata. O fua e saufa tasi vai la le matango fio le mele. Ftai lo foi isi tangata palangi. Lo fua. Oa e tasi le tu ainga Samoa ai lua na whainga malo. Eoi. What a beautiful scene, Samoa. Beautiful. And the people, young men and women, they were proud to be Samoans at that moment. Ki ngangale malama son, oisim kwa le loan ngangana. Eoi. Fasau le malulu, temi le winter, malulu. Oisi fasau te fatu o kasi Samoa tu si mai lumai, le ai mase upa Samoa lo tau talai. E a fua sea, so le e ta fea i le toto tangata Samoa. Lana tapua ina as a Samoan. Beautiful. Mela lena fa me melo tatu Atunuu i mele. Mela lena fa me melo tatu Atunuu i mele. E o ai ta maiti ele malama polan me ta ulakapi o ta sisi fu amon asia.
e lo loto le meta o le toto, e mafia le toto. E oe, na tilo le mele o te pese le natura mea. Po le a. E te tau ala wa ai ilo toto whaale ainga. E oe, mea na e nunumi ai mea aisia, e tau la mua lo toto, e mafia lo toto na ile mai. Ti ngar tam feto se me Samoa ia lelei. I o tatu longa tasia, i tasi me, e lem fai, esia, tau tala mai le natura ia te oe maa. E sa opese. E oe. E tosa pe fai mai le tangata o ia tu o ngā tonu. No fia challenging lava si uso ia puro tuilantala. Trust me, te olo le natura, e te sila fia le leia, e loa le fo e purotu, o lana, e pauale mea e loa o le whapea, na te interviewina le fast, na te interview, but o lona mafofau, e li lifa, i le mea lai mafofau, e manatu iai. E le se tu o ngā tonu ra. E te sila fia tu o ngā tonu le atua. You tell me. O te lefa e tu se tali. E whai a ore tali. E te sila fia. Tātou te loa, tātou te loa e tu o ngā tonu Yesu. E te sila fia o te loa. Tātou te loa tu o ngā tonu. Ia whai a tanta i tali. E oe. Ta uatu se taimi lau tali. E a fua ai. O na mausali lo manatu na o au. O te tautala pea i le natura o le atua soifua, ma le natura o au. Le tangata ola na whaia i le natura wha le atua. Tātou te whiu e nā tia le upu lea, o lea, e mafia le toto nei le vai. Le lava tātou te vai e mea vevesi e ma le maua i se mea, e tautala mai le natura, e le ave esea le tātou vai ai. Le la lau fai atu ia te oe. Oe le te fai mai. Le la lau fai atu tala. A o ona e le mautonu. Ua fai i oe. Ua le longa, le lose me te suru iai. Ai pa i atu tangata e te fai mau fili e te ita iai. A vatu sau. Le miliona tala le maoe. I oe. E alu e whai ai mea nei te mawhati ai. La le talanoa mea le natura i ati oe. You tell me. Pea whapea la wala te le te tonuina la utala le whiati ati oe. E te whai mailo te le tali aina le tala le whiati ati oe. O ele si tangata pe pelo leo la nei. Yeah. Le mele atatu vai au, mai le si vahenga whaatauru tangata ele. Na, alu ai. Liliu iai, aisia, let's the nature talk to us. Oi. Whatanga le natura e tala noa mai i a tātou. Paula Smith, e te tari tonu, te ita i a limoni. Ai aluatu la limoni, pula, le miliona tālale, in cash. Pe whai atu, lea la avatu, o lea le tali e tau o le mena. E te tūpe lango le mele e te lango ni ei. Tala no atu le natura o mea i ate oe, o lea le tala le natura i ate oe. E oe. Ai te ilo oe. E tasi ali tu inga tangata na te le tali eina le miliona lea. Te whamatalanga mai la se si ate au. O ai le tangata na te le tali eina le miliona. Papea o oe te langolango ina le HRPP. Lea ua luatu limoni afa le miliona ta la i ate oe. La tu inga tangata le. Sefa ate mainga se ngana te si so tilo te lunga pea. Ia, lena, e mana ia. Whanga pele tupe. Ai oe. Ai te vai oe. E mwhaina le sao. E mwhaina le sao. E kango e avel milionga. E kāpua i ai. Lena, la se tala tatu. O ai, o le ale tu inga tangata e na te. Ia.
Ioe. Le la fai atura utala ia te oe. E leo Yesu, e leo le angelu, e leo le tangata foi e alu ia Yesu. E leo le nā. Tasi ale tangata na te le talia ina le mele o leo lo tu le fast. O le tangata foi na te umia le 6 miliona. O le tangata e miliona tupe lai wa iona lima. E silia tu foi ma le miliona. E pau ala na tala e ave i feau tupe. U te le mo umia ngiau kupe. E oe. O le kamanga ngaka foi lale. E mwhaiang whapeak. Ia, tau mai mao. Nganga au mai a ngaka le akaloa. Ai alo vale. O lea kele ako kupe ia ki oe. Autana iai. O tātou o tangata regular people like me and you. I'm just a regular person, just like everybody else, except for those millionaires, billionaires. E ke whaalala kurau miliong, e ka mga se ilo miliong, a sa sayo maka. E sa opise se. Al mea na pi o le downfall leo na i o tātou tangata. Ioe. E a fuaisia, o tātou tangata tau atiai. E whaala mai lo le tangata ate, o le se lau afe, i la whaile miliong o le mea kele. O isi e alua le se fulu afe. O isi e alua i le lima afe. Ia pe alu whaile si afe le lima se lau. Le alu whaile tangata lima se lau. E sa opisi se. Ioe. E makau kia le mea. E tala, let the nature speaks to us. O le natura sa o alea, o le olanga o e mau. O paule me tātou te whaia. Ia te talo. O ane i o mai wha oso songa ia tātou. Ina ne i whai tau e sei nai, ma e aru e sei maleli o tangata o lo tau mawhai. Ia manu malo ina, mea leanga ma mea tau fau. I to ton tatu te talo ia tau mamao ma tātou mea ia. O lea, o leo o mai o le au whaatau tangata. Wa e tau mena o le whaatau tangata. O le au whaatau tui, whaatau tangata. Ia one i o mai ia i tātou. Ai au te fia tū ma lo ma e whai mai ke le kalia se milionga mai sisi. O ke le kalia inga se lau afe mai sisi. So ia kako ke kala pepelo. Ai sea, o te malama lei. Nature, human nature. And God's nature. Paura na le natura la o le atua. Ioe, o lona le talia ina o mea ia. Aisea, na o le atua iai le ami o tonu. Mea le tatu te vevesi e mai e sa ili le ami o tonu. Ami o tonu, e se ami o kongo oe. E iai se kaku ami o kongo. Nada. Only God se iai le mea tau lea. Ami o tonu. Ai ala lan tatou fi nau fa pena sa ili le ami tonu. E leo sa ami tonu o tatou. O le atua e au le ami tonu. Tatou te fia mau al mena. E mau ala fa fia. Ina ua malam lama o e mau. I le nature o le tangata soifua. O le nature la vokako. O le na. E a vanga le mafaufau. E a vanga ngō fie le mafau. Ai alu e turi loa. Le atua maona tangata. That was the main problem between God and his people. People of Israel. Ea vanga ngō fie loto mafaufau a nganga o tangata e Peru. Israelue ka fe lo koua vanga soa. Wo kou le loa o loutou atua na whaia oe. O loutou atua na au mai o tau mai ai kupito. Awane, a vangai o. Ne prane sa saua. Sau si avela ori ia. O te whaongaina fo i lou tangata leanga ari nepu. Come, my dear friend, take my people. Allow. Le winga na lau tala. E lese mea leanga na whaia. But God allow Nebuchadnezzar to do his thing. Olea, avele nu olea. Whaongae le atua.
le tatou le natura, whaatanga le natura. E talanoa mai a tatou. Tatou malamala mai le leoranga. Le tatalo foi la tatou. Aua ne ia vanga ngo fie lo fina ngalo malo loto. Aua tati o le si tangata. E avanga I tala I tangata. E hoi. Ele yo o se tupe au whaamatala li mongi anga pepelo. I love Tuilaepa, maanga pepelo, a vanga tuai. Tatou pai mai I le fono le na umatu nei. Samoa. Leiti yoa a ina tangata a. Aua le papai mai por kiki I to tonu le laka pi Samoa. Which is very true. Clear and sound. Ai sea. Ai whaalongo ne le fono le na umatu nei. Oka. Ka ngaka a pepelo lo I kokongo le fono. Whaalongo ma le atamai, whaalongo totoa. Heoi. E tautala mai, lau le ta ua ingo tangata, ai whaafofonga le leilau whaafonga. Te lor te wile na tua to ino alelunga. Langa e pe ko ia kukusa lau taun to ina lea. Au mai sa o el to ino ale. Le la atu o le malo. Ai fei kai le se wari. E fei kai se. Le la reveal the true thing, the truth. Le la reveal. Kuku lunga ai misal fai pule le mai maunga tasi. Tasi le na fai pule alu mo ini. Alu pong isai le so na tautala. Le o malamalama I mea le tautala e. Eoi. Na ona fai tau, e nimo whaasoro atoa. Na ona iai to tono komiti pe on fai mai sa iai to tono Talanoaina, pongi sa whaasoro atoa. Le wha malamalama mai. Ale tūlai o ale. O fea le whaalafo whaatu, o fea se malo whaatu, se lafo e whai ina. Sa mo le mele Talanoa I ale I le melea. Le na o mai e le whaamasinonga ale Atunuu o Samoa. Le whaamasinonga ua whaia ina. Ua whaamao nia le sori tū la fono a whepulea I atila. I lona tai no le ulu o le teitei pō foa ua tae. Tatu te leiloa pe fia filo, tatu te leiloa po le ale matautia, po le ale te leo le tae, po le ale te leo le veke o le ulu. O le mea mautinoa, tuetoe a oti. O le mea motinoa, whaamau nia so tū la fono. O le mea motinoa, ua ave ese, male matanga luenga. Le ala le simea. Na toe ui mai ale back door. Ala whaala tua, ale pale menetaruai. Ma whai le lato mele. O le ale mea, toe au mai I lunga o le fono o le pale mene o le Atunuu. O te ofo le ma whai na lato whaia. O te ofo le mawhaina o latou whaia. Pale mene talu ai tū lou le suafa ma le ingoa pale mene. Eoi. O te ofo le mawhaina latou whaia maenga ia. O a whainga. A le anau mai a ma au mai I luma. Toe au mai usu ia le fono le pale mene. Ai au mai le lafo whaatu o le malo. Le lana avawai ia ale. Eoi. Lena avavau ole avavau I le mea moni. A whai o sa ili, ia le mea tau o le ami o tonu. E vai la tau sa ili atu le ami o tonu, e tau whai tutua ele ori e lunga. E feita ina ua avatu le malama I to tonu o le pāle mene. Oso whaalava ai ma le whongwhetalai. Aisia, e tausi le file mu, o lea e le file mu. O lea e ale me tau o le file mu o lo tausini o e lalai. Samoa la Atunuu Pele. E le toe mo o mie Samoa se file mu. Ua uma o na wha file mu e le atua Samoa.
kofu le fale, tofu le ainga, e faulala e tuspa e to tonu o fale o ainga. Io pe lotu, pe le lolotu, pe fua e lungo TV, pe fua e lungo pusa o to tonu o pusa o lungo le counter, tuspa i Samoa, tuspa i Palangi. Io ia, se fautala iai. O le whailo atu, o whea se meila le langi, o le malo e ana le lafo whaatu, a sau e whaia ina. Sau loa tam whaia au maris furu walu ma le lua se furu e wha matala ai. Samo, ale ao mai nei fono, tala noa mai tutonu o le fono. O isi pe pelo tele ana ratu. No lava, no lava, ile tala pe pelo le tue ina ni Tuilaepa. La me te le fa o e le sui fon fetalai. La me te le fa longo le iai. Ile chau no anga te mate pale mia. Fa fonga le auto. Fa longo auto mo polo kiki le anga pepelo ola. Ai. La na te lo le anga mele fai e le o le mele na le tano tuai. O le tala nord mate pale mia. Se o tu la fono no fai e lua se la lua sfulu. Na sui ai tu la fono le lua o le tasi, iwa walu tasi. E le I whai al pale mene nei, na whai e o tau lo tau taimi. E nofo maliliu, wha longo le lei I le tamatai pale mia. To whau tau tau. Le mea o le milo upu kau wha valea I a Samoa. Ia na Samoa wha fonga le mai. Aua tau te Talanoaina me o tangata ola pepelo. Eoi. Tu fa uta le lita tu ia. Ia, ole na. O sau no anga li fai pule. Na to te lo le leia mo me fai pule tala pipelo. O fai pule tau tuai. E le longa se me tau tuai ai. Ia la Atunuu. Tasa to pese. Foi mai. Fa o auta to por kalame. O le pese Usmeno vava. A while it was here.
Tema so tai mi ane e tawi malelangi Awaile I pausi a Roma I se aso e tasi Awaile I pausi a Roma I se aso e tasi Io waile I fausia Roma I se aso e tasi. Tasi le upu. Fiu e tau whamara matu. Io Tuilaepa mana na vaenga. Se li fausia se Roma I se aso se tasi. Fiu tau whamara matu. O no sai mai o le tam whetun maro lefto atolu wha tausanga. O le no foinga. La sanga pepese mai a le luas fumar koko sanga o kongo foi. Io Ieri tamai tai kuka mai Australia lo ni tamai o hana le toi lua lava naso. Today, tomorrow, and she will leave America for Australia on Saturday. Io o lo o tarsangatu o le tamai tai le lima le lei I le kuka ina o mea tau. Fai fui sau kale mamoe wala awane ave ia le fai ia kale o to kale siam tu nang fapena. Ai le kuka fuala io Iai fo I manapua kuka manapua ta tolu tala I le manapua kasi nuia torsu maleono I le taseni a torsu malua manapua le afri manapua ke pua alava na io ele eset manapua eset ke pua ti usese atu sa fa matalanga ia o le panikeke io o le ale simalesi mea ia o le na o le German pan Ia o le na wala awane ia o nei to yasto I lua aso stamai tai nei io Mana au isau o kamo nei tai au ia male aso whareile au le I foi I le aso to nai ia I Australia. Wala awane I le telefoni 5 fitu o ono fitu tasi tolu fitu 5 fitu o ono fitu tasi tolu fitu e pete wala mai foi le telefoni ia ale 5 tolu fitu o no lua. Na wala au mai ia se tasi o sui ia na nafi. Ia tia. O le sui e iai le latu whaala po tutonga a Viloli I nei California. E langona lava ia le whangaitia foi ona o le manatu. E lango ina la te uma le latu fontanga ma whapea mai Tala. La te lango ina so vai. La te lango ina so whatau wā. Ia e taita ia ma la te lango ina. E whaima taita ia o le community nei elei. No whatu le ai. O le toi ai I le vaenga o lo o tapena ina ia le whamue moe le whatalinga o tatu malo. Tiro to iai ton ia November. Ai o lo iai le community e taua o le atoa o Samoa USA o le au tenga lua I tonu. No whamatala le uso. Au tau fio mai o se mele lei. O le vaivainga o lo tātou Atunuu. Nā u tau sila fia. Ele ngata wa tele tala tau whaaleanga I lo tangata. Whaaleanga au. I mea tele na whai. O matau. Hane whanono mai. Tangata na matou ngā ruru e whatasi. Ia ole nā. No whatu lea I le uso lea. Ia o mai o le solua o le masina o November. O Tesema. O le a whatino I nai le matou sa ili ngā tupe ale a toa o Samoa. USA. O lo presidente ai le toi ina mai Manua. Le fitalenga le to o ia tu lau se luka tili ai. Ia a sui presidente ia. O lana tutupe ia o tamatai o Taiana o le fai usamatai. Ia
o le matu whailau tusi o le sunga lili whaifi au Samuelu alo popo matawheo. Ia ma sui o le matou o loo iai I to tonu o le matou Auaunaga. O le matou whamoemoe, o lea ua liko le matou asosi, ua iai le matou 501c3, ua uma foi o na resitaraina I to tonu o California. Mea manino, mea lelei, o mea mautinoa. Lena o matou tapena mo o le matou focus po le matou target sa ili se fale o se maota o se fale e whaatino ai mea Samoa. Pe o le matou aim lena. O uta ua meia, o na upo pese e li fausia Roma I se aso e tasi. E le whaingofie e whaingata. A o whapeo e whafonfo mai o e se Samoa I tutonu o le loto I fale nei. Wala o mai, lau telefoni, 5 tolu valu. Fitu I valima. Lau telefoni na pea e manatu e te sau e te join I le atoa o Samoa USA. Iai le matou tupe I tonu, ia ua whaatino ina uma o ana tala o le tupe, o le tino I tupe, ia ma tūlanga uma whapena, liko le organization. E le peo isi organization e le salaina, e le isi 501c3, o wa iai uma I tutonu, mea na I tutonu o le taitainga a le atoa o Samoa. O le matusailinga tupela, e matu teo, po le vaenga le ale saspo I lava le la alatu whaatinoina I ale taringa malo. Matu teo iei whaatau se matu laulau, po fia lava le meo iei. O te whamaruru atu foi, to a 5 I la tau ua wheso ta I mai I a tau. Mali lie. Le ale avatua information le teu tupe, le anga o le teu tupe, o le fua ave I le tala Auaunaga, ia ma le presidente. E te le tautua I ni atua se lua. Either o po I. Alu ma vai mai o le menta tu I. Tasi le me e tautua le tata. O le tūranga le na o I. Mali lia foi la tatou ia wha mole. Ua le latu whapena. Ua le Taunu'u ia la o le na matu fe SSI. O la proposal. Lua masina na o le fono. Nothing happened. Then I jump in. I say, o solo I tonu o fai, tu mali lia tatu raulau. Le la o main malanga. Na le fono al mea tatu le fai. Paua le na o whaali ali ngā manatua. Le fono lea, o fai tala o lea. A le fono lea te tai. Mui le na te tai. Paua le mena ta mamai e komiti. A le wa o mai o taringa tala. Ua whaali anga tu. Esele me o tala masania. The coin had always what? 2 sides of the coin. Le leila langa lela o tau whape. Ia lela o Talanoaina tuilunga o le Afiafi o mata. O talinga. O la ula lea side of the story. O la proposal na ua fiu e whaatali komiti. Se me tasi an whaatino. E o I tusi, sponsorship letters, Samoa, English. Le mwhai, na whai. Tickets. Aia, no whaatali se role o tu war. To tongi, te pasi le fale. O le fale, e afe tangata le capacity. Fitu se lau capacity with a sit-down dinner. Ai e lolele. O le corporate dinner. Le ingoa le whamoe. So se corporate dinner lava la. O le vale se vanga. La tu te whaataua le la tu ticket. I le se lauta la po le 5 sfuta la. La proposal na mai. Au sau te tonu o le matu ofisa. Na o le fono le lua masina le se mena whaia. So le whai mai tautar ticket. Tautar ticket. E lang kolo mai le presidente o le afoi. O le matu vanga ni. A vatura na tala wha mai. Ia tiao. Na mata na po I tapenanga a Australia. Mea umala valele na uta penale sa we Australia. Sa moa le Atunuu ese lo whanua noa sole. Ese ma faufaunga. E pena whaitu, sia mea lofa lea. O lea,
ta pena. Na kongi I whawhura vanga lau proposal. O whaturo le I le vanga. Allow me. A whai o tau whewhewe le tau o ticket. Allow me. O te a mai ainta mai tai se to lua o mana matu Talanoa. To help me out. To push the ticket. Push le ticket le. Mai le umi vai. Le na tasia le so ai lima tangata ua Elin tangata e whaatonu mai ni tickets. 200 le ai. Whaatonu mai le lua afe. One of our sponsors, la atu eseia. Ana whamaruru atua malia lo whitangalu. Toi walau mai about 2 days ago, Tuilaepa malie. O te loe lua afe le tau ticket. But o le ua mali lia le matu lau. Whaopopo le si afe lima se lau. Give them a 3,500. Mai o te le pelo na whawhonga le whaalongo mai. Le whaalongo mai tangata na whala au mai ia teau. Whaamole Tuilaepa, Whaatonua e toe whaopopo le afe. O whatu le ia, ono winga o toe whatu ni le whale, ia ese ato mea ai. Io e pe o na, alau tamu whaia iai. Ia toa se furu se lau e ese mai langa isia. Afe lima se lau leu whaopopo le lua afe. Te whautala o tau iai. Eo hai. Au le winga o lau tala. E au ngā mea ia. Manatua. Au tatu o ta pena se mea. Au ane I fuaina mea I a te oe mau. Au ane I fuaina I lo tatou lima vai. Fua I le mea le lei mo le manuia o isi tangata. A whai tatou te lima vai. Loto te tele e whaatino mea. Le anga le fuaina mea I lo tatou lima vai. O lo ulea malamalama. O lo ulea mautinoa. A vai leo watanu. A le lana tolo fia mai alto ina le vamitole. Kei lola proposal na Samoa oe. Talanoa mai ai ia Brisbane, Australia. Tutusa le lei. Pau wale se senga. Ele se container mai Samoa au mai whai ai se whalinga fo ile. A mea umana e o iei tatu. Pe ana whapea. Eoi. Ai ole tāua leo mea tau ole natura o mea. Ole a. O te le ita lai le negativity na tongi mai ia te au. But o le whale a onga. Toi ta pena si mea. Ia Manuia ai le lau te lenga o tātou tangata. E pio le mafuang o lau sign of the story. Oka ele tala ua pai mai ia te au. So le, o le whale a nganga o ka ikane mele whai. Eoi. O whai mai o te fia pule o te ita pe a whai ane mea, pe a le whai ane mea o te mana o ai. Mai le toi o uma e kami ai o atoe pai mai ai lo taninga. A o tangata na. Sore na mato ngā rua I to tono le poto nei. Ai, kaukia. Samoa, that's my side of the story. Ele leilo of tua lunga nei. Ina ia malamalama. O lono winga. A whai o nai tu te whaale ngā. You contaminate somebody mafau. Eoi. Le lau o Talanoa tui lunga o le fia se lau tangata. Fia afe tangata. Ina ia malamalama my side of the story. Eoi. O te le walk away ona o lo ule musu o tau le fia le mea o te mana. Leo le nā. Aisea, no le fia. 2 months meeting. Na o fono. Le se me tupu. A fesili atu, a whape me o pai mala whape si tau ai le ang whape. Ta fiu e fesili. Nana no whatu a maila me se uaru e whai. Langa lao o mele taimi. Io le nā. And that's my true side of the story. Mali lie fo tatu komiti, leo o wha manino. Leanga ua pai mai a tiau. Lau tau tala ua wha, a watu I whafu. Ia ole nā, yo si mea na te tau o na manino le tatu. A whawhanga mai fo ila o lo wha noanoanga. Le ua awe le tala I Samoa, ua tau I misa mātou nei. Le ese mea whapena e tupu. Just me, I walked away. Ua ese e le tutusa mā whauwhaunga o tangata. Ioi.
O le nā, o le tala sa o le nā tātou i nei California. Ina ia manino le mata o le vai. That's my side of the story. Ia se ai mea na tu te avatu ia te utou. Mwhaleanga tuai. Le ngor tanta le tautou. Ia fia ni mele le u whaile nei community. Fia. Oi. Ia o le nā. O le uinga tonu le nā o le tala. Ua ese ma le community whafoina Mataupu. Ai o te lea ese ma le whaatuatua i le atua Samoa ma le langolangoina. A toa Samoa USA, alo i o whaiva. Le tatou whainga me alofa, awane i mā le tatou ai i a Samoa. O le atoa lau Samoa, e le na o Samoa tuto tasi. O le afu i se whainga mā lo, a le tatou Atunuu mai tutuila Manua. Le ala u Talanoaina, a whawhangwhanga mai tai o le tatou. O le i nei se isa ilia e, po o le lava i nei pula ia mapulu. Whaamole mole sa ilia ne, whai se tatou me alofa mo i la ua, whaamole mole na uwhionga le presidente ia ma le tatou committee. Sa ilia e, ia usona nei toi ina mai Amerika Samoa, o loo i nei, o loo whaia la sa ili ngā tupe. Sa ili po whene me o iai le temi nei, a whaafonga mai fo i, tatou o iai, whai se tatou me alofa. Eo e, mo i lato. Taua ina whai tawane ai, mō mawea, o loo iai le atoa o Samoa i nei. Mena e whiwhiai o le atoa o Samoa, e le na o malo tutua, tasi e le na o tutuila Manua. Saua mai le mata saua, se ia pa ia le whawhao sauli. Mai Manua, ia se ia le tai ula o le nā whanua. So se tangata Samoa. Iai tu tonu le wha, wa uma na le stala, le ingoa, wa whaifoi, lana 501c3, o lono winga, wa mātu wa ainei. Au whaafonga mai foi. If you are listening to me right now, knowing that you can write lale grant for those who have, if you can write grant, so you are the one that we are looking for. Lea ua legalize le mātou organization ua mautinoa mea uma whapena. Call me 562-388-7795. O le ngalo ato Samoa, lea tu titi lele aku tatou flyer i lunga, o lea ua tali mai le pule o le tatou fale, o le awhaiai, point after two. I tu tonu o le malata polo i Santa Ana o ina o le awhatino ai ia le tatu sa ilinga ia e tapena a le tu faisima mau te le tua e pe o le tau na Talanoa na le la i se tu Talanoa fo i le paa mau na vai pe tam faisima tu sa ilinga i luma mai ia lava sa matu me alofa. Ia lava sa matu me alofa, ele ngata ina tapena le me alofa individual, a o le me alofa ale atoa o Samoa. Fai fatasi, ia lava, ma au te leta ua faatoa failua lava, i le pō lea o le matu tapenanga. Ia Samoa le Atunuu o more tatou fale mole fa fo mari te tupe le ato Samoa o tele io o lava o umana o vala u iai o cancel tatou fa mo le civic center por convention center Carson ai fa mole cancel ai piki is take me ia tatou deposit refundable deposit o cancel le tatou event ia moro sifia ultimate le fu se mena pe la ta o piki ia le tatou tupe le na tu ilalo deposit ai ia le fale ma le whaaloalo. Ia, ele ngatala ina, life insurance. A whapeo le nai te whaafonga mai o le life insurance, ele aiso life insurance. Io ele lei ia le tapena nei. Whaiso life insurance, o roto lua o lau whanau ma tato uma. Awane i toe tutupu mea ia o tutu o tangata i lunga au wala, ia ma vala au lunga au wala fesoa ni mai for funeral. I don't think our people would, can go that far. I don't think so. And I hope not.
O te talo ia awan i o iai o tātou tangata i le tūlanga lea. Ia mamao o tātou tangata taua la le whai o lo life insurance o le vanga o taua o le first financial security ia po le vanga o lo iai ia le susunga ia mta fa fitalenga ia mta fa ra tami fatilua i le iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua e te ata lava i la utala le whai atu a whapeo le tano fo i LA i Amerika a whaitele iwa ai i lunga o le awala o tutu ai i ta maiti tangata matutua mani cardboards fo i e help for funeral tu mai lunga male ata o tangata maliu a whaitele iwa ai no winga tele ele o tangata wherua i le awala a whapeo le tano fo i manga ala umo LA na e te tonu le lautala le whai atu tu le ta vale le mori ai whapena na whewa i tangata awane i tupu i ata tonu meana aisia, lan mele mwen tupu, faise life insurance. Aua toi wha moe e te oti, na e alu tatou ola tatou. Ai tinga ai nai whanau, ma tinga ai nai ai ngā lautele. Aisia, lana o la tau e whai ale lau awa. Ai a tatou whioti atu, ai whai mai, na le whai a le lau, o siana lava life insurance. Lau ua tua i elan whanau. A le mela leo le whesolu whai solo le whanau, ai ta lafse tupe whai ele mali o e mao. Whawhena whai. Whai se life insurance. Faafetai ia tatu whanau e o lo whai life insurance o lato matua. Eoi. Wala au, mataa wha ra tami whatilua, i le iwa fitu tasi tolu o tolu, wha fitu tolu lua. O le insurance lea, they have their main product ua o le IUL, o le Index Universal Life, IUL. E iai to tonu le living benefits ia ma le vanga te o le a foi o le cash value. O ala ngā tupe ia, e mawhai ona e loan, e mawhai na e no noina, ai te le toi to tongia o le unique le nā o le insurance lea. Tusa pe te no noina le lima se la wafe, fa se la wafe e te le to tongia. E te le toi to tongia. Ai, tau tino atu, ia Samoa ia te oto. E mo i fo i o Amerika. Ia taimi e tau whapenai fo i Amerika isi taimi. E fua lava ia i lato e taita ia le malotele. Ia, le na, o le si telefoni e vala auai, vala au tamai tai o seri fatilua. I le 5 o tolu, tolu lua valu, wha ono, wha iwa. Ia, tasile na ia, o lo o whatino ina foi. E iei foi sa ili ngā tupe a i lātou o lo o whatino ina le tari ngā malanga. O tele uloa i le lātou por kalame i le temi nei. Pe afe mai nei le malanga. Pe o mai loa transit i tai LA. Ai o sao i Alaska. A whai o nā. Na o whanua noa i lava lea. Na o whanua noa i lava lea. Eoi. A wā ana o iai to tonu. O te whinawina, o LA lava ia, o le tō Taunu'unga, o le tō ainga, Taunu'unga, so se Samoa, e a whio e susu mai i le mālore nei, e ui mai i Los Angeles. Ai a whai o le malanga e o mai Samoa, e tau mai i Los Angeles transit. That's a long ride, it's a long flight. How many hours from Samoa? Mai nei. I transit in the Aoi, Alaska. 12 to 14 hours flight. Na langona ia le o lo whanonoa. O whea o iei le tofa. O whea o iei le whautautanga. Ia le nā. O whea la o iei lo tam whai o te whina o a le whai ale meo te mna oina o wita le whai ale meo te mna oi. Leanga o le tala awe le nā le o tala o awe. A fia ni mea lei whaatino atu pe pese fia i le results o mea ea. E ale mea tau o le whina woti, o le whinau i mea lelei. E leni mea tau leanga ai, o mea tau le lei ai. E o matu le whita ma le whaingata, ai pe pese fia i le result o mea lelei. Ia, lena, nisi nā vaenga, ia o tatu whapena lava o na
tuina atu tatu faasalalauga faapisinisi. O te back le fono. Ina ua ina ia ale le Mataupu lea. Na manino I lava. Langa o lea pe o I le hanginga mai ai le message fule le pepese ai ia le HRPP. Ea, lea me o le toe whai ai se appeal, se apili. E toe ave ai ia le valea le malo. Fesili le wanga ia. O lea le mafo, lea le fai mai le tala le tai o le malo. E le se I unga, e le se whamasinonga. Ale malo pe se whamasinonga Afia me ma le mafpuleai. O le tula fono, o le whamasinonga Afia puleai ma le tula fono. O le whai unga fo I le tula fono. E se le tula fono na whatuina e le palemene. E le whatino mai la le ngō le palemene. A o tau sanga o le tula fono e whamatalai o ai na whaia. O na winga. O le anganga o le tali al whamasinonga. E le whapea mai le whamasinonga. Taru ai ona o le whatamala o e fia me. E le ai e lo tala le nā. E whaasino le iunga le whamasinonga. I le pale mene malana tula fono 2020 o I la tona whaia tula fono lea. Lua o le tula fono e le anga waa. O le upu anga waa. E le anga waa ia le sui lea. Whipulea I tu lou le suafa. I le tusa ma tula fono lea. Vai ese le manino. E le o le toe apili la. Aisia, langa o le whaamisinonga o le tala le whaamisinonga. I le pale mene. O le pale mene. O le whaamisinonga. O le aifoi. Ale li of pule ai. Ma le tula fono. O le tula fono la lena. Na mai e whainga. Ia manino le lei. Ia tala. Leo wha manino vai. E fua ilea. E fua ile le to iai o se tala. Ile le to e minoi o le taitai. Te whamatala. Na pau ale tū lai e le taitai. Ile Mataupu lava lea. Langa ina ua tū lai le sui whanga whetalai. Na ou whaatalitali a pose. E vai le whainga o le tala. O te. Le sui lea le sui whanga whetalai. Se mea o te fia whaasaoa. La me le whaalongo le iai. Iau tau talinga. Le saunuanga tamate. Whaalongo le whainga o le tala. I le kom. E le whapelo manam na mai. He knew very well. He knew very well. E pepelo langa mele whai. E whai atu. Sapo le lei mea tamate pale mia. Whai tau, she read his goddamn mind. Yes. Yeah. She read his goddamn mind. Whai tau le lei. Whai tau le lei e le tamaitai pale mia le mafau. O le taitai o le tuangai. Whai tau le lei. Ata tamaitai pale mia mtala mai. Tuilaepa. E leo le winga nao lau tala. Le winga nao lau tala. Le winga lau tala o le pale mene. Na whai ar tūla whono le anga wa ai le tangata le ma whamasino. Sense o le ua mai le tala ale whamasinonga. Ia leo manino. E le o au le sau le whai unga. E a nga I tonu lava. I le pale mene na whai ar whai unga. I le lua o. So, must be the reason why. Wale toi apia lai le mea lea. Ai leo se apia o whapeo wha maonia I le se o te mai tei pare mia malana whai ngā malo. Se whai tau, read between the lines. So you can understand. Don't just cast. Ele na son talafo. Whai tau lele. Whai tau lele. Read between the lines in order for us to understand. Lena. Le ngata I lea. E o ai mea tu spaia. So le a Talanoaina nei ia. Pe ua lava ia le a foi. Lava ia fai pule. Lava ia means star.
Lava ia minsta lango. Lava ia ioe. Le Faafetai, lava ia le taitai. O le fast, taitai fono. Lava foi outou ia, fai ma outou le whaamatala me o tuspaia. Pe atu ia le vahenga o fai whiau ia. Talanoa. Oa au talanoa tuspaia. E sala lo talanoa ia ilang aisia. I'm a lay preacher. Whaawina. Su e suenga o au fisoswani i malua. Pasi suenga. A laua o te talanoa i mea. So au talanoa ia. There's nothing with that. Nothing wrong with that. Ai, ape ato malili. Ia langa o Faafetai. O le o au fisoswani. O le sui o farse lama. O le o fisoswani. O le sui o anoa maa momua. O sole o le whaiwhi au le mea. Ai le eise tofi au au po se tofi whaiwhi au. O Tuilaepa sa ilele. Nothing. Aioe. Na o le tangata lotu. Ma le tai o le tuangai. Ai a Talanoa la i mea ia. E o le nga. Lea la o sau nei le li o peseta. Tasi ia Tala. Akle. O le tangata e whai mana mio. Mana masani le mea lea o lea. O le Talanoa whauinga lua upu. Sile mea. Lea la o Talanoa mai tala o tuspaia. Fesili atu le tama i taipale mia. Se mai ila. La le fo. Faafefena feso o tai le tala ia e sau. Mai foi. Mai Jakopo. Faafefena feso o tai le tala lea e winga i le Mataupu le te Talanoaina. Le se tali. Irrelevant. Le tau mawhai wha matala ai. Tonu o le whaporkiki ma Mataupu whaporkiki o Talanoaina. Ma le vasenga o le tuspa ia o lo tau mwhai e au mai. Irrelevant. E le talawhia ngai. Fesili atu i le tomate pale mia. Peseta. Lau fionga i le i whaipule. O le alfe so ta inga o le tala le ia e sau. Ma Jakopo. Ma le whiau. Ma le saini atu o le isi minsta. Rulu i le isi minsta le Mataupu lea. O le alfe so ta inga o mea ia. Le loa e le li tali. Ai ata tu va ai le fuaitua. Ia le fu do fangaina le upu fuaitua. Rala winga le upu fuaitua. Tatou tilo le context. Le background. O le tusira. O le ale text. Le ale taimi. O le aso. O le nofanga. O le mena temina tusi. Tatou tilo le le. Tatou mana mai le fuaitua. O le mea atoa lea. Ele na o tatou whaitau atua le tusi, tatou mai lo le whaitau, ma whauinga, mea rana e mau me mau le false interpretation. E sao pete se. Mea na le tupoi mea ia. E o foi masani, foi lato e sisi i mau, au mai ana le whaitau mai whai martuspa ia, o le mele whapea. One sentence. Whawhewhea na whaamatala the whole chapter, that sentence. Te mana leia. Ele o tatou mafua mai, tatou ola mai le memolea, writing letters. Aver tusi lau tamama lau tina, e malanga tu whawha aver tusi lau tamama lau tina. Tatou a onga mai ele, tai na tatou i o a onga, ua tatou maa fau ele lea. Ua tusi le tama le tene, tusi le tene le tama. Lau pepa, Talanoa i lau pepa. Talanoa i lau pepa. My dear, lea lavar tu inga le fautala. E tasi ala ta whaitau atu lea, my dear, o tailoloa, o lea tu inga, it's a love letter. A ta whaitau foi, ta tala tusi lo tama peleina. Lo tina nai o matua peleina. E tau mai lumaina, le mea leila loi. A ia manatua, e leo a toa ina le whaitua o le tusi a toa lea. Pe a e le whaitaua. Langa ma whaina whapea mai. Wo umatua peleina. Ia le amatanga o le tusi. Sau e lo le introduction. Ai o mai le pari ma le conclusion o le tusi. Ma li leo rua loto.
Ioe. Pe a whaamisi nisi tatou whaalave-lave. O le ua e o lea mea lua tusi mai. Taimi o tatou tusinga. Mai le ua o tau mai le Atunuu nei. Malu lura Atunuu. Whainga tāna usu na ngā luenga. Iai nisi whaalave-lave ina. Whai ane o lua mātua. Iai lava mea o te ngā whatia nei. Le whai to tongi lo whale. Le i o la le whai tau lalo le pari. Le i o le conclusion. Wa fai tu le mele mo fa malama mai no tatu. Tau te le malama se one sentence. Oi. Awara fai tau tu le me fai mai fa pe lo fai matus pa ia fa pemfia. Fai tau a toa le me fa ma ia e manino ai tatu le background no tu stala. O tu stala. O se tamalo pe se tenia tu stala. O fele tusi e tusi tu stala. O le taimi. Na tusi e tustala tusi lea. O lea fo what is the main reason? Na tusi ia na leo fai atu. Fai mai o male introduction, fa sau le pari, o mai lo ila conclusion. E toe fa to fa e. Mali lie o te alofa tele i a te o lua na i o matua Pele. To fa soifua. O lau lua tama. E o ele vaenga leo le tusi. Le au ngā a tore tusi i le manatu o tangata na ave e tusi lea. Winga nā mo le mea o tangata e tatu tilo o mai mea. E le aena se senga o le mea lea. Ma lau wa ai i wa ainga lau tele i le nā tura o mea. O mea o lo tura i mai i lo tatu Atunuu. E te whaitau i le whaitaunga e se ese o mea. Ioe. Whale a onga. O whale a onga mea ia mo i tato. Pei whanau lau tautua mo e. Te le tautua na o se mea e te e le lei no tatu taape. Ua maua se whale a onga i lau whaafonga. Ua maua se o whale a onga i a te oe ia ma mea te tui fo i lalo. Ioe. Aisia, langa whau te o le whale. Tau te ilo auto. Sole. E alu se po o tau whai e whai tau auto comments. E ala o alu auto comments. O lo whale a onga lea. E ala. That's a two-way street. E le na o au e ava watu. A o oe foi. E te au maia se whale a onga mo au. Le winga leo la porkalame. Every day o te tautua tuai. I le aru fua le ea. I le se ea, i le se kanga ea foi le mea o ia tea. Eoi. Ele se me foi ana sefele e fai ai sata fe o nga. A se vai nei. Lua tolu fai tu lai fa pasi ele e. Alu mau. Ai a foisa. Ela no ava mau. Ia maua so ua nga mo o ele te fa fonga mai. Ai a oe. Le asa o mea nga maua mai ia te oe. E maua sa o mea nga lo pala vale mai lunga i. Ia. It's a two-way street, si mea tatou. E le na ruto me whaalongolongo. Po ai lava prokalame te alu iai. Tu ui fo i lalo se comment. A whai o te le lawina tu i ne i ngalo ia te oe. Whapea ai e ngalo ia te au lau comment. Aisea, o te musu e alu lau taimi i oe, langa i tele mta upu te ai, by the time o te oe le whale. E whaasau saor o taimi. O te whaitaua, mai lava, pe whaitau fia se lau au tau comments. Te loisi a tau comments pa ili afe. Eoe, e whaitau wafe au tau comments. So le ka pupula so le, kelo, kau le anga koe mau mata so le. Eoe, ono se futoru tau sanga. Whaftai o te leo, o te leo whangaina se ti ota. E ita i alo tau rua ia te, o se au ke fia ka mai kiki. Whakau se makalale lor kau pula whapena whatu ai. Nā vange anu ro makua la whakamiki ke ngā whakamakua koe mau. A o winga ia. O te Talanoa tia o i facts. Non-fiction. Mea ia o te Talanoa tua ia te wai. Ioi. Fai tau la, fai mai le tara tamatei pare mia.
lau fionga le tamatai le li fai pule. A fai te le lor so ta ina o tala ia e sau ma Iakopo. Le lau fai a tūroa. Au atu inga ngana, au mai sao manatu le fono, au mai sao Mataupu. Au atu tam fai whaonga me tuspa ia. Na mai lola ia leo o vala isini. E te sila fia. E te loa Mataupu onga o lo tonu o le tala lea. Ioi. O lale tu inga tinai ia le fale tua. O Isako. O leale tu inga tinai ia le tinalea. Tatu sila le ilinga ngana fa tuspa ia. Leale ngā luenga leanga le tinale na fai. Pe leanga lava i le vaai. A ua talia lau tele le au fai tau tuspa ia. O a matanga nā. O le fua maia. O le fe au faatala le lei e tau ia ke riso Yesu. O tala o maia. E tasi le aunga. Male whaapoe moe. Ia pai i le ngafa o Yesu. O le ala me tuli matai. E tuli matai le me tau o le wha o la tanga. Pe fai mai lavara i le leile le tōlua o Isako malana me fai. Wa afa matala ini upu. E tau wha leanga. E tau wha leanga le lo matua. Tau wha sese. Eoi, o le ali si tala. O le ali tala le masani tatu matua. Se aue ke fai kam whapiko. Aue ke fai kam whapiko. E fai kau uma mea ta ua ta whanau e ese lo leo. Nā me ke le kau kala ia kukusa ka leo fai kam ikia. Le ali mele fai re to rua o Isako. E fai tama whapito. E leanga. E lelelei. O se tina leanga. In reality. Au lea le leanga lea. O le leanga negativity turning around as what? As positive. In positive way. O le negative, o le mea leanga, o le mea se ua li liu. E fai ma mea sao. E fai ma mea le lei ina ia. O tala uma nei. E anchor, e tau uma i tau i le ngaluenga o le whaorutanga. Sila la ia. Le man mala ke le lola pin faafefe po le ale mafuanga ale faipule lea. Na mafuai o na ia mentioninga le tala ia e sau ma Iakopo. A fai manino. Ia iloa. O le vaenga o le tala lea. O lo o vali mai le tala lea. O le vaenga o le tala lea. Ia maua se sau o le tala a Iakopo ma e sau. E whaawawai le fe au o le whaortanga. As simple as that. E mana ia. E sa ope se se. Le no o tuat whaateitai. Au ar tātou te whaitau o turu le whai upu, whai meit whai upu e sa o le sa o lalea. Tātou te whaitau. E o ale to stala itself. We have to understand who is the writer, who is the author, what is his background. O le ale fuaitua o le tustala. Ai se ana ia tu sia te la ia se mana ia. Ia le na. Masani ai tatu au failaunga, au tustala. Tau te marmalama au tustala e umalo pe atusi se e sei tusi sa launga e whapenan whamatala. Ia tatu malamalama. Le ngata o tustala e ana le. Ai o tatu oisi tangata. E fifia mai lola unga le foi upu. Isi tangata mai lola unga ia le manatu o tu. That's it. O isi tangata. La tu te la unga ina le text. O isi tangata. E tau mawhai e tilo i vaenga uma. A o ia me uma. Short and sweet. O te fia i whanongonongo mo meo la unga. Whaiwhi au. Short and sweet. Aisea, e sink in ngō fie. E te le fia moe. Langa aisea, me le tā ua i lota scanninga o le crowd. Te loa, e o whai pā e haru isi meo le,
E whapena lo mawhau te mi foi o te tautala I meo fono, ma mea o te scanninga le a foi. O te viewinga I le crowd. Scan. O te loa le leia. O le si tangata lea, ngā le moi ingia, o le si tangata o le o te loa, o le fifalongo, o le ala le mea whai au, asanga la unga I fia. O lava. Eoi. Nanga ia isi to ngā tangata fōlele e alu e tau at the end. Ngō le rofa ai ula launga. Then ko come back. Aru luma foi mai, aru luma foi mai. Eoi. Eo foi tutono le palemene, e whapena umala. Meo le afe foi iai. E whapena. Aru whalea o ngā sili le mo I tatu. E o olo le conclusion. Ia, o le alu me wha umai iai. Always sa o le alu. To remind us, everyone else. Tau te le toe pai lo toe tū. Nei se winga o le launga. Pena avaua I le 4 minute. A toa le I tū la minute. Ai a ele whai u le maliu ma toe tū. Eo e. Nei se winga o le whiau le na avaua I le aso atoa. Eo e. Na. Eo e. Thank you Hips. Lau sunga le director. Moni le lau saunoanga, le aise me tasi o lau saunoanga I se, o le tuspa ia, o le amatanga leo leola, whatuatua, o le tangata kirisiano, e lo loto upu mamana o le tuspa ia. Awa e le aise isi, na te whaawinga ina, le mamana o a fionga pa ia a le atua. Po o whea lava le tātou popoto I le olanga nei, ma le tuspa ia, ai a le study ma continue studying le tuspa ia, ia o ina e uru fia ai le knowledge malama fia e whaitau ia. Mana whaatai tele io e whaatai tele ana kose ia me tai o whaitonga ia mo le na ua suafa. Se li I pe se tūla whale suafa o ta ua whaitonga ana kose ia tasil nei paanga a mata mersi fofonga o tai au fo. What a loyal fan. Thank you, Anna. Love you. I love you. Whaftai tele mo le whamaoni. Mata lava le nei. O le tūla whale. Ia whaftai leo uelo atu. Ia lauto wha, whaitonga. Whaftai ia mo manatu whalia ilo tātou. Ma telefono. I le Mataupu la fo I le Mataupu tau whaaufi. Ai whai nei le upu lea. O le tau whaaufi. Pe se upu. It sounds like you are begging. Pe o le te aisi I se avanoa. O se upu o se Mataupu tau whaaufi. O le whiau tau whaaufi la. O le meo le export lea. Lea le si upu nae luai. Authority. Export authority. Ia po o auto o loa au mai fafo. Le mea la nau tupu. Mea yo saunoanga le na matelena o tengia I le palemia le li o pesta. Mau atu ina, au atu e tautala I le tuspa ia. Pe ale I loa le lei. Eo e. Langa le lei na mai, ia relevant. Malanga message le ta launga I tono le whalfono. Ai le relevant I loa. Might as well shut up. Eo e. Might as well te puni le pasio. Eo e. E aua le soona whaongase ina, ia le whiau whale atua. Tuu lana au whaingaruanga. Ai au mai le whiau. O le mea na whai atua. Langa o lea whato a langa atu. I ina ua langa ele whai pule o vai maunga momoa. Le oso vale lea. Ai sa ta taunga attack I lunga le taimi o le latu taitai. O le upo lea. Export tangata. Ai whato a maua I, whato a maua. O e whaitau, o e matwhanongo longo le fono. Upu whauinga lua le latu, o le winga le lautala.
o le paa mau na vai. E sipa lo le vai matua. Si sipa ma foi. Ma vai laiti. E o ki lo le vai makua pa o ki foi ma vai laiti. Nisi fa moe moe. O le upu lea. Na a matai le taitai o le vanga lea. Vai leo whaingo fia na o iei e sula. Whaingo fia na papa iei sula le upu lea. Le export atu matangata. Pe au le lava me export. Sau noanga le taitai o le. E alua le mea whai mo le. Na whaifale o le wha mo export atu le mea. O loa i export. Ai a le lava la export la matangata. E matanga i le whalonga. E leanga ma faufaunga i le tūla fono tau whaofi. Pata a tō sila tutoa iai. A lau lava. Na a lau lava ina ia mawhai o na pai tangata uma. Ina ia whalongolongo. Ma ia whalongo mai tangata. Isa lato foi point. O lala lato point. Ia whalongolongo tangata. Ma Talanoaina le lato foi. Mae lena mae mai ai. Hale winga nao le tatu totua. Ia tau atu ia te outou le Atunuu e. Whalongolongo mane manino. Le mena le no o taua. Ma o le avese mare upu. O mea whapurkiki. Malama le leitu le epa. Pe pelo lantala le na whai. Ia e whalongo i le tamatai pale mia malan saunuanga. Alana te lo le leia. E leo le mea le the Prime Minister didn't mean that way. That's what she wasn't. She didn't mean by that. Mana leia. Ai vai le whainga o le tala. Pea o le tala mo ilo na whainga. Le ima se ata. Matua avama pea. But he knew. He knew it. He knew very well. Ai kongi mai a. Mea rea ka o le pepelo le aka. E a fua isia. Masani ai. Masani ai. E sa te taua e a fia me. Na Fasa o mani mea. Langa narua wala tala li. Fia mea na e sau fai ai. E sau fai ai. Fai atu le tala fia me. Fai mai tala fia me. O le pine wha mau o lo ua ese. Ile tūra whono lea. O lo wha mawai. Ai oso mai manantari. E leike le wha mawai. O aunga whai aku ia oe ki wha mawai. Sila ko koe. Ai whare teimi ina ua tēka tu tangata. E whamele ai. E awa tele i la vāma fia me. E leo se talan. Ale wha oso mai. O aunga kuria fia me. In other words. O aunga turia fia me. I lana tala. Ai kua e nunga mwhai mai. Pea orka mai kiki whanga kua e nunga whai mai. E kele i wha mawai ngō kuria oe. O aunga whai kia ki wha mawai mai. But, fia me. Sometimes, tam whai, pia nau whai atu, tū lau ale upule lau tu whai atu. E sele le loto maulalo, e sele matavalea. I was thinking, I thought, ole atali matamate palemia. Mai o ifo, sa te tauna tali matamate palemia, I lana mea le whaiso. Sa whai e fia me. E tu ua ia fia me. Sa tu ua ia fia me le RTRA 08. Nai lo le leia fia me. Nai malama mai. O e whesili ia lauli. Tau tiro o tau iai. That's one of his weapons. One of his weapons. Sa te tau ana tali e tu te pare mia. Tuilaepa. That was then. I was respecting. I did respect your leadership. This is now. Have I feel like, why lela utala no tu le mele? Ana tau ele mafo fo Tuilaepa. Na tele tu Talanoaina mele. I wish he can listen to me. I wish. If anything, everything. E lalo
o le tangata, the leader. A whailana sa whai fia me, o ani whai unga any minister, o le ase whai unga ase minister, e lalo le taitainga, alea, ale main leader, se se me nga fia me, Fasa o le mena, ale te vai atua iai, a whaila se se lau vai, you allow, le me se, you let go the false statements or whatever to go. Wala. E lalo uma o lo fa malu Tuilaepa. A whaina sa whai ai lau whangaina le LTRA 08 as an example. Samoa, le la watu lau peace I le mele. Le pese a Tuilaepa. Ma le li leo limoni. O mai whanua o tō o ma whaaleanga ai ma I Tuilaepa. Ua uma whanua o Samoa o tō whatau, ua mātou whatau. O whea whale na mātou o Tuilaepa na whatau lea mea. Te lewa ai se whalinga whapena. Pau le whalinga no wa iai whatau whanua. And then I study. No finaulola ia o malama. Samoa. E leo le message na o whea whanua. O le message. Le tūlawhono lea. O lea. O le LTRA 08. O I le tūlawhono lea. That's what we meant. Yo, aisea. Fia me. Male malu o le tatu vaenga whai. Male tatu whainga malo. E leo se tūlawhono tatu te fuli sai. E leo se tūlawhono tatu te o atu to e wa aipo le se whainga ai atu. O le tūlawhono, we have to totally remove the LTRA 08. It's not us to change anything, but the law stands still. Ole tangi al pumate. From me, from us, the seat for fong or the tail for. Please remove it. Ave ese tūlawhono le aisea, e leo se tūlawhono e ali mai on the results in the next 5 or 10 years. E leo le taimile nei. Aia. In the next 15, 20, 30 years, no tō ai lole le mawhatianga o Samoa under this tūlawhono. No winga na le ha uia, e ala na upe setu melea, e le o whanua o tō whataua, o le tūlawhono o tō whawhatu, o la tūlawhono, LTRA 08. O le whanua e le si talai, whanua tau Samoa I lalo le tangata e tō tasi. E ma whainau e pule o tangata ma kampania o atu I whafo. So e le mea tau o le waai ma mau, se o tātou o tangata waai. O whea ta o toile leo whapira wheta o tātou Atunuu. O whea. O whea o ta o toai. O whea o ta o toai Samoa na mua. O e le toe ina ma le loo matua Samoa o sina le lau wawe whaitawina. O lau tō whae ma mao le vai. E lo loto le tō wha. Samoa la tunu Pele toe sila to toa. I le tūlawhono lea. Toe sila to toa I le tūlawhono lea. Aua ne ingata le vai. Aua ne imuta le vai. O lau challenge I te whainga malo. LTRA 08. Tusa pe tau te whai mai. Lea ua ave ese le lisi o whanua o customary land. Po whanua tau Samoa. Whanua whaaleanga nu, whatever names that we call whanua o le Atunuu.
Tu sa pe o fai mai le minsta yanga tonuina na Mataupu lea. O lea ua ave ese, ma lalo tura fono lea, ma lalo fa maru lea. For what? Why now? Ai sana tu ai lalo in the first place. Mana la tatu sa mo le mele o tano tu ai. A fai o le tau o mai le tatu fai ngā malo, tau tilo ma tau vava ai, examine. Find out. Investigate. So se tu vava ai le tu la fono lea. Ma tau ilo ai. O lalo la tu la fono lea. E le te tau na sau fai ai le customary land. Whanua tau sama. It must be, mustn't, must not, under that umbrella. E se ana mau tau e whapena tau vai. Lana mau tau e whapena tau vai e le te tau nei lalo le whaamaru lea. Ai se ana i lalo le whaamaru lea in the first place. Why? E sao ea sata awa watu pese. A fai leo a tangola o fionga le minsta. Wa e sila ma utau Talanoaina le kokas male kapeneta. O le fasili. Ai se a utau remove ese ai. Manga ale na. Ai se a ua remove ai. Lona lua. O le ale mafu anga se ai le iai lalo i. O le ale mafu anga se ai wa ala na vese. E se ele tatau na ilalo i. Samoa le Atunuu Pele. Gani e manatu e ali ya any results o tula fono lea. In the next year, or the next 2 years, in the next 5 years. I don't think so. Or even not 10 years from now. Aya. Tatu te vai in the next 15 years. Wa, so wo levanga pala ka ko vivi. In the next 20, 30 years. Tatu vai le sa wa o tula fono lea. Iau mea tō tino Samoa. So le message o kikiliva inga ia o ile sone nei. E leo le toe fe fuli sai fa pa tolo loi. Remove it. Take it away. Move it. Avesse. Totally. Look, challenge lea. E lea nga ea lau tautu atu. Samoa e lau whaafofonga. Tula whano lea. Lea nga awhai mai le tatu whainga malo. Tuilaepa. Faafetai. Se hawa e whai mai ia matu. Ana te lango ia i matu. And then my question is, why? E se au tau ave se aere customary land. Malalo le whaamaru lea. Malalo le tula whano lea. The reason why? It doesn't sound right. I lau tau whalongo. It doesn't look right. I lau tau vai. E se i lau tau vai. Hawulale nā. Wa o le pine wha maulea. Leo sau nore minister. Aure toi lo tea le RTRA08. Lea ua matu ave sea. We already removed customary lands under that law. And why was there in the first place? That's, oh my goodness. That's the question. Ea la utou le ka peneta mua. Ai se ana tautu ai lalo tura fono lea. La ufionga ile minsta. La ufionga tamata i pare mia. O la challenge le la ya utou o lo pale mia o tai. La challenge. To sila toa. Ile tura fono lea. Eo. To sila toa ile tura fono ni. Ai sea. A fai o to mafau le remove SMA mai. O a fa o to
in the next 5, 10, 15, 20 years, tula I mai le si new generation, le malama le iai tatou. Toe a whai uma mai a customary lands, put it down, under. Le tatou te oa i constitution, amend. Mai nei la, lesi, that's in new generation, toe o mai mei en tu ave sea customary lands, lo tu ave sea, toe o mai lesi new generation, toe ave tutonu. Le malama le natin, le tau te va ai le tasuinga o mea. O ai na fu ai sui mea. Sui mea tu marona, Tuilaepa. Sui mea. Le pe pese fai mai o le malo fari. Le pe pese followers. Le pe pese tangata nei fai mai o malo fari. E mo o esa mo le Atunuu, fa O a fa vai na tau soli. O le wha vai silion taua the 45 days e wha tauto ai the new parliament. O aina solia tulafono. O aina solia, that's one of the strongest part of Samoan constitution. Olea, that 45 days, fa se furu lima tau sanga, mai ina ua mai ala whainga palota e whaatau to 45 days e whaatau to ai se whainga malo fo e o malo le aso e whaatutoi to e whaafoi i le malo e leo ia tui valea la ia le whainga malo o lo tūle mai te minei na lai o na whainga ina ia whai le whaamasinonga on Sunday e le valea le malo o lo tūlei mai. Aisea, langa foi o le tau mawhai a le vaenga le ina ia. E toe e lato te le talia le lato whai inga. Lato te le talia. A winga na o le toi lalo popo e o mea le taimi nei le Atunuu e. Mele te whetoi, whai ma le ata mai lau whainga palota. Pe whai mai a pe pese o le malo o whare ie. Malo so le whaavai, so e le ke nge afela le fasu li maso le fa vai mau tutu o le Atunuu. Wane. Le susana na walk away e te mai taile sa fai malo i sili. E vai na toe ave i le Tala. 7 days. Auto le fautangia toe foi mai talia le mele fai lalo le fari. Wala ia. Ka kusanga ala langa i fia masu e oisi se oisa. Ana le loto le atua e sui le malo. E le mwhaia. O le mea ua fina ngalo iai le atua. A le mea le alina ina ina whapea i la tau. Taita ia le vaenga le. Matau mawhaia au maile tuspa i e wha matalai. Lo la tau le ma nofo le lei. E mangeso muli i lungo nofoa. Tulau ngangana. E mangeso e whalongo atu ea. So le se e matanga me ia. E te tauna whina vale, e te tauna whina mai ina ia. E le whina mai la i le whainga malo. Ai tau mawhai insert. A la tau whainga pepelo ma la tau whainga seseia. E wha valea ai le wha longo a le tangata palota. Here is me, Tuilaepa Faafetai. Listen to me. As a voter, palota i le fast morisi whainga palota. Aisea, moli mawina se vaenga whaupwhai, e moni le alofa i tangata o lo Atunuu. But if you let the man's nature to speak to you, trust me, o ia mea uma, e le malolo sa tani i ati oe, e eli atu pea i lau fafonga, e awala ese atu, ai ona o le anganga o le atua e leo la titi,
e tau le langona ai lo si fofonga malu talinga. E tau le langona le si fofonga o le anganga pa ia. Le anganga na suia e whainga maloa Samoa. Eoi. Le ai seisia se ata mai se poto na te liliu wina le powerful o Tuilaepa ma le HRPP for so many years. Unless God's Spirit le anganga o le atua na mawhai ei ona remove na ata nei. Mai wala ia. E umar parota, ai no nofo ai lava, no nofo toa tato wa aile se meka o se caretaker government. Toru wha lima masina o lea sau whawhaia. Eoi. Koi kia umar kausanga o lea sau whawhaia. Ana lea vatua le whaimarosi o ese, ka panga ia ka le fiku, ka le fia tale taimi o lea lava, le time limit, na vatu ia autou, ia tale taimi lea ua uma ese autou. Eoi. Nga ole ka penga la ko mea fale, ma le malingi o loi mata. Eoi. Ka penga leo la ko ma le malingi o loi mata, ese au malingi o loi mata. Eoi. Leo whai atu le nganga o le atua. Time is over. Time is over. Olo e te pena msauni fa le mo lesi whainga palota. Ai tau o atu le malo lo le ana alu tana te moe le ma whaisa na whea uaonga. Al pau ale o mele ko ke whaia. Eoi. O le tau o mai ai langa me ia. Ina ia. Tau te toi fia o mele e vesi fue le laka pisa moa. Le la ova tua lo umanatu le iauto. E ala na wha umi Tuilaepa i te tono le laka pisa moa, ma lana vaenga le majority o vaenga le iai. Na Talanoaina mai polo tu le meo le balance. What balance are you talking about? E ro paleni. Eoi. Majority o le pulenga, majority o le board, majority o le leadership. HRPP. O lona winga, o le laka pisa moa, o le mea patino, i le tai o le tuangai. A fesiri ese e musu aro ese. Langa iele mawhauwhanga, te musu aro te aro ese masemea. You take it as yours. Eoi. E te mawhauwhau o lau me totino. Nobody did this but me. E le se mea sesi o au. O au na uwhaingoina i le laka pisa moa. O au na whaingoina suia le local o le te wila. Lau te wila festival nga le whai. To o futino na tu tilo. Tilo lo Samoa i se o futino i le te wila. Think of Tuilaepa. Ne winga na le mea lea. E lena o le ofuta alo tamu Samoa. E o futino. E te tilo lo so futino i Ae Taunu'u reminds you of Tuilaepa and his leadership. Communism and democracy. Mena lua na upese am tangora por kalame. O ni ngalo yati o Samoa. O mea uma ia o te Talanoaina. Tu e Fasa le vale. Ai ele taimi e sao ai. E Fasa le vale. Ai ai lava le taimi e wha mao ni ai mea o te Talanoaina tua yati. O ni ngalo yati o China malana 100-year plan. E uma i le 2047 or 49. By that time, their mentality, their thoughts, they will conquer the whole world, including America. But I think Americans are aware of this. If I manam lamai le Atunuu, manam lamai le Atunuu tele nei. Le mana tua foi le va le vatetea saina ia na mata io nei loa mamao atu ai e fa ata vai mamao Amerika nei loa mamao tu le sau le paluni ai na fa tali ale atu nei io te vai o mai lunga o New Mexico, New England na lata e loa fana lo Amerika io o mai auto stala saina le nei Atunuu fai mai ele o se va sipai ole observe o pio tangata fai mai observe o feni observe o mai fapea
Tau sila la uto e malama le lei Amerika le ata le na tatu va ai le Olympics mana pine e na umatu nei. Tau whao e Amerika masaina pine o le afoi. O le Olympics ta alonga. E oi. Matau tia. Tau whao e Amerika, not the gold medal, but all medals, including gold, silver, and bronze. Ma mao e lunga pine Amerika. Fatua ele atose se lau pine saina. Fa solo mai o Atunuu te tele I lalo I fo saina. Le lua pito I lunga ia, o le lua le na. Le ala tu te tau whaoina le lalo langi le taimini nei. Oi, oki a kua lusia, oki a koisi kampani, isi Atunuu ia. A o le lua lea. O le lua pito I lunga lea. I le Olympics atua. O le ata le nae au mele Olympics. O ata na o Atunuu e lua o lo tau mawhai. E fina wina le Atunuu la te pū lea ia le larolangi. Ia, o le nā, tasa tatu pese. Li liu mai, ia, whaawau le tātou Mataupu, o vai atu, ia ele o toi telefo I so teni, vai fo I le tātou pese lea, simena whawha. Say goodbye forever. You'd be hurt so much more if you stay. Can't you see, won't you see, it's all over. You'd be far better off. Go away, find a way to forget me. To be cruel is often to be kind. There's no chance, no chance, you can change me. Won't you lock the door and leave the key behind? Say goodbye, not tomorrow. Like I told you from the start, it would last. All the tears, all the fuss, and your sorrows are remindings of something that had passed. Say goodbye forever. It will hurt so much more if you stay. Can't you see, won't you see, it's all over. You'd be far better off. Go away, find a way to forget me. To be cruel is often to be kind. There's no chance, no other chance, you can change me. Won't you lock the door and leave the key behind? Say goodbye, not tomorrow. Like I told you from the start, it wouldn't last. When you say and secure like forever, make it easy on yourself. Say goodbye, say goodbye, say goodbye. Si o fo matango fie, you heard the Maloa. Dave Barker. Yeah. Ia o lo le ua Faatalofa tu te Maloa. O lo no winga. Ia o te tau fuira no o le temi o te Faatalofa tu ai I le mamalu o le au fia. Tele I o ta upo le fono na mo te fia Talanoaina vai ai. Ai o manatu a
o le tatu temi lo vai atu temi ua tu titi lava afa le tolu. Afa le tolu ma le afa i tūlā. Ia talu ona u tautuaina lo tau pa ia ma lo tau mamalu. E ieni mtau nei mtau puia e o te fia Talanoaina e a fuma le fono le na umatu. Ia ai ona o le tatu taimi. Pau asi mata upu o te toe fia pa i lava iai. Tō umai si mta upu ia o te na o moa notes. I le vaenga o le whamasinonga, o isi ai inga o le tūlafono, mai le sai nia o le minsta taruai. Tūlafono ia vivesi tuela o ria. A le whamalama mai ia te matai pale mia. Se le o le tūlafono toe, le matu te Talanoa tuai. O le tūlafono na tau whaia le lua o. Le matu te, le o le tūlafono na tu te o mai ai. Na tu te tam whaia momono mai ai le mento tam whaia suia lea. E le o iai tu tonu le meo le ai ia tu tele. Ala e whaia tua se le mea la, se le o ki la kangi, ala e kau ma whaia. Ale mea o ta whiwhia. O la wha malama tu i fina ngalo ma mawhau. O te toi whia pa ia le mele, aua ne o tō mai ma toi whina wina le whai mai. Ua ala na le toi apilia e whia me ia le whamasinonga. O le ai. E valea lau tō whai tau. Tau te le o malama lama. E a fua isia, o le whai unga le whamasinonga. O e le pale mene, e se le whai unga ma le tūlafono na utou whaia. O le tūlafono. Tūlafono en tō whaia i o le al tūlafono. O i la tau uma na tō fie i lalo tūlafono tasi, iwa, valu tasi. Ai whai mai o tau le lua o. E vaea, e tūlia, e terminate o tau uma ia. Include teila. E le anga vaai. Ma le tangata lea. Ia vai e se le manino. E le ufasinoa la ia fia me. O le tupe na tutongi, le tupe le tutongi, e a fua o na tutongi, ona o lea ua au mai, i lalo o lea, le anga le tūlafono na utu whaia. O lea tūlafono, o ai e whasinoi, o ai, who's the lawmaker? The parliament. E le o loa, e le o mawhauwhaupo, le are koe ngā parliament is parliament. O le previous parliament, today's parliament, o le po. O le whai unga la whamasinonga, e whaasino i le tūlafono sa o tau whaia o tau le pale mene o Samoa. Ua malamlama. Read my lips pe ele malamlama. Le ngā. E so ia to te o ma whaati ngā ma whauwho tangata, ma tau whai mai o le mafua anga o le mea lea, ona ua le toe apilia le mea lea. Le ngā. La mea la toi apili e tuai, o le mea le sau tanua, sau saoa i nifo lea, o le palemene. O whaatonu mai e le whamasinonga, o tau le palemene, wha le tonu lau tau whaiunga, ma le whamasinonga, ma le mantura fono, lau tau whaia. Ia, se i ngā malamalama ia. I nā malamalama ia na iau te fo. Ma iau tau whaalongolongo mai, ia i sau tau mawhai atu. Ia, ona o leo vai tu tatu temi. Na iele manmanatu. Tasi, vai. No ti vai ngā fōu leo lau. Wha na imta upu inu tu pena iai. Tatu tue whelak tai au. Tatu tue whelua i tai au. Ile temi masani. Leono, ono le fitu, ia se temi whapena tatu tue whelua iai. Ile aso tai au. Mortem nei. Iei si mea lea o te wangalo. O le tāua ia. O le tāua ia o le mea o le vāwhe so tai. I lau a fionga i le tamatai pāle mia. Ai o te le tu uano fōa whaasara lau si ufafonga o le tai au fōa. So se taimia
te le tau whai ta o atu ia oini me fau. A ia ni Mataupu e whai mawhale a onga ia I tātou. Samoa lau whaafonga o te le tau whai o aina mua I lole mele, o e lole mea na I lau tau tua mo oe. O te tau mawhai extend ia Mataupu. Ia whaamatala I lona o onga. O le winga na lau tau tua mo oe. O te le tau tua ina o mua whaamatala tu se me o tupu I Samoa. Not me. That's not mine. O lau service mo oe. To extend the knowledge or the issues. That's my work. Olea. E whaise extension o mea o te tupu mai ma tātou Talanoa, o news mai o mai, tātou te Talanoa iai, ina ia mwhain tātou whalau tele. Ia whai mawhalea onga tātou. The bottom line is, o le leadership, whoever is leading Samoa right now, I'm right behind you. No matter what. I am supporting you 150%. O te le o le ngia lau whaalongo. Ana o le langolango ina lau whionga te pandemia ma lau ka peneta. O te le avau atu fo I mea e whaalelei ai tato. Ai wala tu teita ia tea. Na o le tangata e sa o mamoni le alofa. So le, e le angata ina tifende o ko. O te le tifendinga o tau ono sem le ai. I'm only defending you. I le mea sa o ma le mea moni. Le aisa wa mi o tonu. None of us. Ole eime o mea umaia. Tau te whinau e sa ili le atua malana mi o tonu. Sa onga na upu. Ai awore whai mai tatu te o e sa ili le tatu a mi o tonu. Whai mai ale na tura o mea. A man, a human, don't have that. Ele aise tatu a mi o tonu. Only who? God's nature. Manuia o whaiva o il tamatai pāremia. Be humble. Try to avoid relationships whale ainga I to tonu. O le whainga malo. Be firm. Stand alone. But you never alone. Our Heavenly Father is with you, taimionga. E te malosi I le atua. Whatever your human nature is, te mawhai e compare in God's nature. Ona tau mawai leo se mea tatu te wawai. Ioi, blood is thicker than water. E whai mai a le natura o le atua. O auna whaia oe. O auna whaia o tō. Whaalongo mai I le mea o te whaia tuai I a te oto. Leu winga nālau tala. At the end of the day, Samoa, none of us, even Jesus himself, e le tū o ngā tutonu. Alu sa ili. Alu e sa ili. Le a le whamatalanga o le ala e maanga lua. O ai e ui le wā apiapi. O ai e ui le wā tele. Think about that. O le a le malelenga. Le a le saunoanga. O te alofa I le na te whaia le whinangalo o le atua. E tū o ngā tonu le tala. Ioe, o le atua rawa ia na te whaasasuru le la I le amio tonu, ma le amio le tonu. Na te whaatolo na timu I so se tua inga tangata. Pele lei pele anga, upu nao le tusi. Au le hale foi tua le tusi. At the end of the day, e te tau ono tātou whaia
lona finangalo pa ia. Pau na tangata, vaina le mele, e tau unfair la titia i le tatu ai I mata, the lenses of a human, of a man's nature. E blurry, I lenses, lens o le tangata o le nature, human nature. E blurry, e nenefu, manino le lei I le vaai a le atua. O ame tatu e fi nau ai I la le tino, e nenefu I le la le tino mea a le atua. Ai manino lei fofonga o le atua. I le natura o oe mau. Manuia tele lau fionga tumtai palemia. Le sui palemia, ma le mamalu o le kapeneta. Ali ilango lango, minsa lango lango, li imtamasai. Lau fionga I le sui palemia, ma le kapeneta. Pena fo I lau fionga le Faafetai, ma le sui Faafetai, tetei fono, ma le sui tetei fono. O le vang faupufai. Le nā fo I Tala, Tuilaepa, le sui taitai, ma le mamalu o le tuangai. O lau lewa lea lui mo uto. A ngai, ma le mo se mea le lei mo Samoa. Awane I uto a ngaia, e whaai loa ai, ia le maale ale ma le mātanga o mea o lo uto tam whai ai. E leo se tuangai le tūnanga. E leo se opposition. Ao lea. Fōringa mai, o ni tangata o lo tam whai to destroy. The destroyers. Le tūranga tonu lava na o lo iai tātou te mei. Sui nei. Sui nei. Whai soto sao I le development o Samoa. E a fua I lea. E a fua I lea ngaia le lei o le tatu whainga malo. Manuia tele uto tiu te mwhaiva. A lofa tele. Auto o ona. Faafetai. Tuilaepa. Lio. Sua. Ia whamanuia le tua. Tatu toi whiloai. I le aso tai au. Soifua mai Manuia.